gore ke go motse se wa bene ara o fa bukwele na hape na ka yena ni this one na ke na mari na fodi ni shaka ni se wa ena ke na le botsatse ba yo ka ye are ni dula ka thuko ena le bobo matsala ka moshi are ke tshutsa ba aba botse ba bare ke fana dintja romo se fana na se wena homole na mwana ka television homole na mwana ka se wena a fihla ra ngwana ka ebe ba itšere jwale wa le ka mokgwa o lekileng gore o ka phetha ka gona ke tsona ditshenolo tšeo mokgwa
o se kwa ba e tšea ntle le gore o phethe ditaelo nnete o ile a ntšhetša ditaelo mara taelo tšeo a go ntšhetša tšona gabotse ke kgale ke phetha kua go yena ke ile ka re go tloga tšatši leo ka phetha kua go yena mara a seng go ba le taelo e tee ye ke e phethang e fihlileng ka kua gare ga lapa ke be ke phetha taelo ge ke le kua go yena tše a mphang tšona a re ke sepelele tšona ke tla re ge ke fihla gae ka nakwa gore le nakwa gore ke di phethe e be go pala go fihlile mo e leng gore ke fetse ke hlagela ke bothata ba gore 12:05 nngwe le nngwe ga ke robale ke sa robaleng e be ke elwa ke gama o ka re go tla moši wa thaere o bo kena mo lebating ka mora ka e be se ya pentiwa e no pleisterwa fela le mara lebati la ka mora ke le lešweu moši o la bo tsena mo lebating le ntše le tswaletše o jokologa go fihlela o etla o tlo khabara mpeto wa ka ke ntše ke dutše ke leba ko o lebeletše la mafelelo ke hweditše ile gore ke gama ke motho ene gore motho a nkgame ke lekile gore nka tsoša mogala wa ka ge be re robetše mpetong o motele nna mogala bola ka be ke mo tshwapa dimpa mara a sa tsoge go fihlelela ge ke ekwa gore motho o ntshwere ka megolo nnete ke lwele ke ntše ke lla ke rapela ka modimo a nthuša ka kgona go phenyoga moši ola o ile re go e tšwa kua ga selo sa tswa staraga o tswa ka lebelo e be ke re seo ge se fetša go diragala ke e tswa ka lebelo ke ipotša ke re maybe ke tla o swara mošong ke tšika kae mo dine room go bile jwalo maga a mmalwa mafelelong ke ile ka fetša ke botša mogala wa ka gore nko emaeme ge ba ga o tsebe mo o swantše gore o ye gona o ne le bo malome ba go lebana ba botse ba go belege ba go iše banne nna ka mo ga ke robale tšatši la boraro moši o ile ra ga o ntše o etla ka ge ke lela go mama le yena mama a llela go bosesi ba gagwe ba mpha kgopolo gore ba re di gateledi ge di tla di thoma go swara ka maoto o se kwa re go elwa wa loka matsogo le ka go šomiša maoto ke ile ka tšea kgopolo ya bao ba eleditše mama a wa nnete ile re ga 12:05 tšatši le leng e tšwelela tabela ka nnete mogala ba ka ba robetše le nna ke lekile go šomiša maoto gante modimo wa nthuša ka raga motho ga ke raga motho ga ka tseba gore ke raga mang jwang kae ke no makala ntwela e napile e tšwa ka lebele go etša mehleng ke tšwela pele gape ke tlhalosetša mama ke mmakela stress ke mmotša mo e leng gore a kgone o mpha tharollo o mpotša ka gore tšwela pele gana moo ya ngwanaka o phethe gona o tla hwetša thušo ge ke boela kua go batho ba ba nthušang ba mpotše ba re ngwanaka o wetše mafelelong wena tšwela pele o rapele o phethe o tlo fetse o bona ka gago mahlo a wa nnete go bile jalo ka le lengwe la matšatši ke ile ka tepotša gore moši o pheleng o tsena moke sa mathomo se ka go se dire ke ile ka re gona re ke hlahlela ke sahlela ke tšeo ka tšea bana ba ka kgopela mama ka re ke kgopela re bana ba nke ba tšo ba dutše ka mogae ka baka la gore ntwela e ntlaišang ya nkgamang mafelelong e tlo gore go hloka nna ya mpolaela ngwana mama o kwešišitše a ntshwarela bana ka tetebanya le yona ntwe eo gana ka mogare ga ka moraka tšatši le le latelang ntwela e fihlile kgopolo ka ya mpotša gore nte gore e ntshware ka megolo ke taba gore ke a shifta ke leka go tsoša mogala jo sa tsoga nke ke no e tebanya le yona go fihlelela ke bona gore e tlo fihla e fihle e direng mo go nna nnete go bile jalo ke ile ka dula ka thethega ka mesamelo e megolo ke namile maoto mo mpeteng e betše me e tla staraga e fele e boela morago ke ntše ke rapela mara ke rapela ke bolelela fase go fihlelela mo e leng gore ile a re ga e thoma e tla mola mpeteng mola e thoma e re ya phatlalla ka kgona o bona gore ka mogare ga thaere ga se motho fela motho a leng ka mogare ga thaere ka mogare ga moši wa thaere ka faka ke mokgekolo e le go mang mmatswalaka ke rile go fetša ke ba le kgopolo gore gabotse ke dire bjang ke tshele ke motabogele kgopolo eo e ntletše ka morago kgopolo e ntletše ka morago ka nako eo ntho e ntiragala e be ke tšemile kgopolo e bereka marago se ne le gore nka acta ke ile ka no tšwela pele ka šomiša maoto ale mogala wa ka o tsošitše ke ge ke raga se ke tlwaetšeng go se raga se wela se thula stento ka moka moreng ya rena ya go robala go ne le stente se e leng gore be se beile tv ya rena ya kgale re bogela tv ka moke go ne le ngwe mo teng rumo mona ge tv yela ewa ge yena a thoma a tsoga ebile ka mahlatse be ke robetse le khazana ka wa monna khazana mogala baka o tsogile ga ka moreng ya bana e tla kitima kgopolo ga go ba ipotša gore ke lwa le monna gante ga ke lwe le monna ntate ka kapa le ntate moremi ke ile ka tšwa ka ba mo gare ga tang room e bo kare ke lahlegetše ke monagano ke rogana ke lelekiša le ntwela ene nna ke a tseba gore ke eng mogala wa ka o ile re ga mphetola a nkgothatsa a re seo maybe wena o thušitše ke mpša ka mo next door mpša ka mo be go ne le mpša engwe e kgolo ka mo next door ka mmodiša ka raga bale ge e ba ke mpša gane mpša ka mo next door ya kgona go tsena ka mogare ga kamara bošego re robetše na
a tlhoka go nkaraba a ba tšea kwai motsoko a tswa le khazana ka go nkgotsofatša ba tswela ka ntle ba tšike ba re ga go selo fake nna ka go tseba gore ke lwaleng ke ile ka no tswela pele ke itshamile ka thapelo ditaelo tsona ke le boditše gore ga go ne le se eng gore be ke phele ke dirang ke iphetha 12:05 feo e be ke re selo se ga se thoma setswa ke gopola taelo tša ka ke re mo go nka gaša ore ka nwa ka rapela ka dirang ga ke fihla be ke di bea ka o toropong ke bolela ka morwalo sentwana tše ncana morwalo o e leng gore o ntshwaretše ditaelo di-2 liter di-1.25 ka tšhakase be ke di bea ka mo toropong be ke di hloka o kare ke latlhegela ke monagano ke gopola tšatši le lengwe ke ile ka be ka no fetse o kare ke a tiputiša ke nnoši mara ke bolela ke re biputiša gore a botse pontšho o tswa kae and seo ge be se diraga be ke bereka mo pateng mo ba ma-EPWP e be ke e tswa ka masa ke tšea tuku ke tšea le sekgethe ka ge be re apara marogo go ke re ke le kua mmerekong after 12 babereki ba rena e ba re ga ba feta ke tšhabe ke laele ba ke phelang le bona ke bereka le bona ke tšhabe le ko ke ye go pheta ditaelo mara ntho e ntla bang ke gore e be go no tsejwa gore nna ke tswa mo ke tswang ke sa tsebe gore ba di bona jwang ke di fihlile kane le ge ke fihla ke di ka gare ga school bag ke apere di-worksuit ke fihlela ka ngakong mara se tšea ke eng se ke sa se boneng gona ka ne ntola e swara nna re lwa ka matsogo go fihlelela e befetse ke e bona gore ya tswa ke eng gape ye e fihlang e bulang diotoropo e tšea taelo tšaka okay ke no e fetiša jalo ka tswela pele ke ntse ke phetha ke a bona gore kua gabotse go sebaka ke a phetha mara taelo tša gago ba di tšea ke rile ke boelela mpotša re ba re ngwanaka o di tšere mara o tlo swa aowa ka nnete ke ile ka emela go swa tšatši le leng le le latelang ke maketše mogala baka a bodiša mokgekolo a re kgante makoko ke mo o ka re o swele a re aowa ke tswile bogobe o ile ke bušwa ba re ke bušwa a re ke tswile bogobe a re ee o tla tswa magobe ka baka la gore ga ba re lebenkele tsoko o lebelela kua ga ba re lebenkele tsoko le tepolaiša tlala le šuletse go ja merogo mokgekolo mmatswale ga ke motho wa morogo e le tšetša lena tša bodinama ga a di šomiše ke motho wa morogo so ntola ile a nonkapeša leswiswi la go no reng ka ge le kgale a sa je sela le sela tijela morogo ka se naganele gore e ka ba taelo tšele ke rile ge ke boelela morago ba re ngwanaka o swele mara a sweleng o tsebe re jale dikgolo di etla o kwatile tate ka kapa ka nnete go ile go ba jalo go ba wese mo e leng gore ka bona gore sa mathomo ebile mokgekolo wa gešo ka kamoreng ya gago ba sa dumele re tsena e be ke re ga ke kolomaka ke felela mo lebating la gago ke feta ten room ke fetša mebereko a re mo latlhela ditlhale nna re di bitša dinelete tše tša magologa magoga mara nna ka pelong ka tukušiša gabotse gore wo a ganang re tsena ka faki taelo tšaka di gora gore di gana ka fa kana ba mpotša ba re di tšea ke yena okay go buile jale ka no tswela pele ke ntse ke tlhakagana ka mokgwa ke sa robala ka le leng la matšatši bana ba ka ebile nako gona ye ba tlile le maratho wa ka a robaletše ka kua a ba ya maeto ebile e rile ka masa gwa tsena khazene pedi tša mogala boaka ba fihla ba nkgoditše forogo ka masa ke tlhatswa dikobo ke gata dikobo mara makoti rakgadi o kae ka re rakgadi o gona a ke tse gore o tsogile mara ke sho o tsogile bara ba motsoša ka pela re ne bothata ka nnete ke fihlile ka kokota ka motsoša ka re go ne batho ka montle be ke sa tswe ke ba swara gabotse family e lainabine ka re ba go nyaka ga a fihla ba re gome rakgadi go ne ngwana mamphogo ngwana o ne bothata ba hlogwana ngwana o la hlogwana le ya motšea re kgopela gore ka pele o kgone go ya go riang go mo thuša nnete go bile jalo mokgekolola o ile a tswa a re ga e tswa a lebala go tswalelang lebati la senotlele kgopolong ya ka ke ile ka topotša gore ke chance ya ka e botse ya gore ke tsene ka mo kamoreng ya mokgekolo a sa dumeleng ke re tsena ke nyake tšakang ditaelo nnete go bile jalo ka re mala ke re ke dira seo ka tlela ke kgopola gore kana ba re dilo tša bošego ga di go swere lentšu le a ganela voice e ka setswe ka re no ga ke tloše digareteng ke šale ke ile ale motho wa kwa strateng se se ntshwarang le ge nka palela ke go bolela ka go eletša o mo wane yena o tla mpona nnete go bile jalo ke fihlile tharanka ka ya lenyalo e be e šomiša ke ena mokgekolele ka mo kamoreng ya gago ke butše tharankele ga ke fihla ke no kry-a ditaelo tše mmalwanyana pelo ka ya mpotša gore mokgekolo a se e leng gore o suta ke gore a ka ba le taelo tše ka ipotša gore di sa shorta ka ya torowareng le gona ke no kry-a tše pedi tše tharo ka re mola ke dutše mo tine room ke di bala ke re e ka ba gore ke morwalo wa gago gona tšaka di kae
ga botse kgopolo ka be ke nyaka tšaka a di gona mabotlelo a tletšeng a di gona ka re ga ke le mola ka tlela ke kgopolo gore ga ke e ka fase ga mpete wa mokgekolo wa gešo kua ditshipi mara ke size ya double pete re reka lenterase re beya godimo ga lona ke rile ke tša lesuelo la kota ke phuthulla dikobo tša gagwe ka hwetša masaka mabedi a la mabrown la a dikorong a tletše ka dihlare hlare tšeo ka mo godimo ga ona o tšhela hlare tše ka mo godimo ga ona o ohla mantia a magogwa a fetša go tla ba le solution nnete ke tšwele ka ga be ke sala ka outline ka ya sekgweng ga ke le kua sekgweng ge le ntše le feta le ya kua Pelcross go ne letlamo le leng le legolo ka kua mo tlase ga lona go ne le leng gape re le bitša gore ke la Mmakotswane ke rile ga ke fihla mo tamo le la Mmakotswane ke bona metsale kgopolo ka ebe nkeng ya bua gore ga botse solution she a ke boele morago ke ye go tšeang taelo tšela sa ka lela ke tle ke le tšholle ka fake nnete ke buile motho a mponeng ke mokgekolo wa ka mo moagišaneng wa ka a re kganthe pontšho a fa le gollo o tsogile ga botse go riaga bja ngwana mašilwana ka ge nna be ke tseba gore ke dirang a se nka ka mo fetola o bantšane o buitša mokgekolo wa modimo a sa buše gore go diega morwalo le bompalela nako ke sa tšwa mara ge ile a re ge ke boa ke ile ka o patisa le leboto go fitlhelela ko o bja kae le getleng tlhogong gwana o ganne goya ke sene le maatla ke setse ke feletše ke maatla ke kitimile ge ke fihla mo letamong kgopolo ka e ganne ya re mo ke kgauswi ka tlela ke kgopolo gore aga a ke ye ka lepelle ke di rwele ka ya ka lepelle ka go di tšholla ka lepelle ke rile go di tšholla ka thoma bale ga ke re ke a thena ke lebelela kwa ke tekwele o kare ke šetše ke batho mo morago ke imelwa o kare ke šetše ke batho ba bantšhi ke thomile go kitima ka re ge ke kitima kana ke sere khie kae molaleng wa tlang o tlo hloka khie ka re re ke ka gešo ke re ge ke fwa e be bana mama wa tseba gore ke bolaile keng nnete ke kitimile ke gahlane le mogala jotsoko ke yena wa makala gore ke tšhabang kana o bolaile ke gore kgomo nna a senke ka maarabela ke kitima ke fihla ka lapeng ge ke fihla ke botša mama ke re mama le golle ka tla parekeng ka khutša mama gore wa khutiša ke mošopiale ke ra wa hlare tšela ke di lahlile nke re nna tša ka ditaelo ke di lahlile mama o ile ke mo kereela enwa tee le bana baka a re ngwana ka papa ga go kae ka re o hlokofetše a re ka kua lešhwaneng ankere ka re a re o sepetse ke tšona tša go tshwana le tše tša gagwe ge ba o tlo itira gore o mahlajana o tlo ira tša mohuta o lateletse motho ka ga gagwe wa tloa mo lahlela dilo tša gagwe ka re le nna ke ka gaka le nna tša ka ditaelo di a timela ge e ba go a hwiwa a go hwiwe ka baka la gore nna go sane le nto e leng gore ke dirang ke itšhireletša ka yona ge ke losa le yena wa losa mama re aowa nto ke e tsebang kore ba tlo go bolaya ngwanaka ebile ba se go boloke a ke nape ke emelele o šale le bana ba gago ke sepele ke ye kae go mosadi ja go swara dipuku societeng ke go bona nnete gore ga ke kolote na nnete mama o tswile a sepele bale ke šale ke kgotsa ke nnoši gore gante mosadi jo kwa mohuta mang ke re ka gare ga thata jo boka yena a sa mphe solution a sa mpotse gore ke e kae go diregeng a tlo sepela ya go ukamela dimapokisa di-society gore yena societeng ga a kolote aowa ke rile ga ke dutse mola nnete šo o tšemane le yena mosadi ola a swarang dipuku sore ba tšemile ba sepela ba re 1 2 ba ema kgopolo ka ya mpotse gore nka se emele batho bale godimo ga terase se ke neng le sona ba sa tlo ntšhela stress gape ke tshetse terata kua toilet kua a ke tshela terata ke sepetse ka ya go malome a mogala bo wa kao ga ke tsebe gore ke number mang ko kwa rena o bane le bana ba 12 banna ba ga ke sure ka bona mara ebe ba le 12 ba sa di kgarebe bele ba bararo malome a mogala ba ka ba lebane kwa motseng ke sepetse ka go malome wa ka o be go ne le kgarebe ye nngwe cousin wa rena le mogala baka e be ke mo nkwešiša mo bogadi be ke tekeme ka yena e le yena e le nthakaka e le wa 89 e nngwe le nngwe ka kua gabo mabapi le mokgekolo se a tlang a se botša mmagwe o ba ntla a nloma tsebe le nna se e leng gore sa ntlaba be ke llela mo go yena ke ile go yena e be e le moimana mara ga jwa le mo lefatshe le a sa le gona ke re molemo ya gagwe gore ba le ka khutšo ke fihlile ka raga khazi o rata nama mokgekolo ešuo o bane le dikgokgo ntate ka kapa ke kuša gore gane jwale ke tla re ke sa le muswa gore nka bala dikgokgo ka di fetša mokgekolo bane kgokgo tše ntši ka palo nka se le botse gore ke tše kae mara topa ye 1 a se gona ntle le gore yena a reng o tlo go botša re le bolaile kgokgo a ka e soso ya morogana ya leribiši a e describe the way yena o ba se gona ka kua bagadiwe ka nna ba tseba ke sa je namakgokgo ande namakgokgo a sepedi ke a ija mara ka ge nna moya ka o bompotša gore tše ga se dikgokgo ke batho tše e be ke sa dije ba tseba ke sa je namakgokgo a sepedi
cousin ya ka yo ntate Moremi ke mo re ishitse nto nngwe ke se fihlile ka re a ke re nna ke lahlile dihlare ka kgopolo ka be nyaka go mpotsa gore ke nyaka go tutsa mokgekolo gore ke ngaka a se nka ka kwa ba rothasitswe bošoga ga ke robale ke lwa le mokgekolo ke a mmona ke nyaka go bona gore o tshwana le nna o kgona go ya go ntate ka kapa goba o kgona go ya go ntate Moremi or yena o tla re ga a fihla a check-a tše a di check-ang ya mmotsa gore ka nnete o dilo tša gagwe di tšere ke mang ke Pontšho ke rile ke fihla go cousin ka ke mmotsa ka nama a napa re e rie gane jale a ke fihla ke kgopetse bana ba ka next door ba mo swarela kgogo mogala wa ka ke motho wa go tepereka o bereka ka mohlagase le ga a sa bereke companying a dutse a eme sorry o ne go berekela malapeng a batho o ba bereka nagatsoko ba re ke ngwa le mong o ile a tša 3 days a lefao se sa mokgekolo sa go tšeiwa ka gae a ya ko ge se dira go ba se gona a robala kua re ntla gona o ka re ba re ke bo ma 7 room o e bereka le bošego ka be ka kgopela cousin ka kare o napo o tle o robale le nna cause cousin a gago ke era mogala baka ga a gona nna ke lebeletse gore mokgekolo la a re ga etla a se ka nkgwetša ke nnoši a nkgwetše ke ne le o khazi ke be ke nyaka go setšha yone ya gore o tla re ke nna goba ke khazi kgogo tše kane ke a tseba re ga se dikgogo o gana ka tšona ke nyaka go bona gore o tle kgona gore farologantšha gore nna ke lahlile dihlare ola o lahlileng o jile kgogo gagwe nama a wa nnete go bile bele khazi o jile namele mantši bona mogala ba ka wa phone gore ee a ke re o bone bo khazi ba tlile mo ba jere mokgekolo gore ngwane o la gabotse o ka re o ne o kgaoga ba saya fela ka ge e le ngwane o monnyane ba re o tle o dula mokgekolo go fitlhelela ba boloka ka ra ba gone le bothata napile o mogala baka a ke re ke roba le cousin aka mogala baka the following day o atla ga a fihla ke duma kgogo le nna ke re aga mogala jo re kgopela gore re rekele kgogo a re nka se reke kgogo dikgogo e le tše ka malapeng o re la cousin aka gore swara kgogo ola wa ntebelela ke re khazi swara kgogo ke ya bobedi ba e swara nna ba rawa ba ntšhupetša fridge ba re ke tše di-brepek awa ka ge ke tseba gore le kgale be ke nyaka go dirang nna be se ka swara ke tlale bešite ke tlwaetše gore ebile ga botse nna be ke sa tlo ke sa ja ntate ka kapa le ntate Moremi gane ba le nna ke nonne ke tepona ke le fresh ke ile ka fela ke sa robale ke elwa le selo yona mošong okay go bile jwale the following day mokgekolo ba motliša mokgekolo ga ba motliša ka nako a mehleng ke kitimetse go cousin aka ka re khazi ke kgopela gore o tle o nkgaphe mo bošegong ke dirile nto soso ka ge ke go hlaloseditše khazi a re ee ke go kgapha ba mfosa ke re tla o itiše le nna at least 12:05 ela e fete ke tla go rekela dibiri o tla re ge 12:05 fela mo gong ga e thoma e re +1 a ba gona o dirang o tsamayang a wa nnete cousin aka o tlile a je mane le tšhomi ya gagwe ke ile ka tsetšha ka ba rekela dibiri ile a re ge e re 2:00 a re khazi go selo store ka callback di-night shift di gona any fault o nkgwathe awa go bile jwalo awa khazi a nkgapha a se tshepelela a maya mokgekolo tšatši leo ke robetše go robala boroko gona a senge ka robala ke ge ebe ke nobile ke le seleta moedi ke dutše maraga wa diraga selo go bontšha gore hlare tšela ka go di lahla ke tšona e leng gore ke tše dintše e leng gore be dintlho ba boroko e rile ge e re 3 ya masa o biditše mogala baka ina la gagwe ke Phumelelo a re Phumelelo a mmitša ka bagale o ka re o bona noga o tswile ka lebelo ga e tšo ka lebelo ke ekwa ntšulela mokgekolo le kgarimantšha tsolo la ka le la itia ka lebelo cousin ka o ile a tšwa ka kwa ka moreng ka kuno le yena a tšhoga gore bale e šubile ka dikgogo o tšwa o lebile ka mokgekolo 10 room o lebile ka gonna o fapana le mang le motswalago ya kae go mmago ga a fihla gore mokgekolo o re ke tsoma jutšaka ola gore dilo tša gago ke eng o re ke re ke tsoma jutšaka tša go hloka maina ngangišano gare ga bošego ka 3 yeo e no re jutšaka ke rile ga ke sa ntse gore ke re ketšwe ka ne cousin ka le yena o ile a fetša ntša ka mokamore a ntlogola ka mokamore ke sa rapela ke kgopela modimo gore mphe maatla a gore le nna ketšwe kane e be ke re ga ke lebelela mokgekolo ke bona o kare ke bona tiger ke sene le kgotlelela gore nka tšwa ka le bona le yena so ebile a etswa kudumeng tšhogole ka go ba le lona ke ile ka no khuna makarapela ka re ge ke re ke a mo lebelela ka bona gore ga botse ke tlo no felela ka mokamore mona ke ile ka no tšwa ke tšeme ke no re jo ke lebantše mogala baka ke fihlile ka furelela mokgekolo ka bodiša mogala baka gore šata le le ka le ke la eng mogala baka o ile a mpotša re mothušu o no re tsošetša go no re dilo tša gago ga di ne le maina na mokgekolo o ile a ntšha mahlapa e leng gore o feditše a bolela polelwa gore ga ke nyake gore motho a re ga a kolomaka a tsene ka kamoreng yaka a tle a rome ke mmagwe gore a tla latlhe dilo tšaka gona motho a ka re ga etile
a etile a romile ke a tla rome ke mmago gore a tla itse dilo jaaka ka kwa gore ga botse ba le mo re ba babedi aowa ka nnete aowa mokgekolo la rogana a re go fetša a tshola mare seatleng a re se sa go jetlha re jetša ka fake nna le sona re tla bonana o tsene ga ka moreng a tswalela lebati ganthe o ya go apara ka yona tiri eo nna ke mola boale ga ke diputšho gore plan b ke eng kane ka gae gona go apala ke bodiša mogala wa ka ke re ai nna kane lebile le gale kgazu ba re o nyaka go a go hlatswa mogalajo ke ra mogala wa ka le nna ke santse ke e theogwe ke ka ga gešo ke go hlatswetša bana e se ka bolaiša bana mama mmereko sorry ke ye go se ka bolaiša mama mmereko a na o tlo hloka bogobe na a re aowa bogobe jona ke tlo bo hloka ka re sešeba e sale sa maabana le tla feleletša sona a re ee aowa ka yona terei yeo e be le bo pass fo bale ke a tšwa ra gotša mollo mo ntle ra nape ra tsoga a re go ja mollo mokgekolo o ile a tlema dituku a tšwa ka outline a subelela kwa sa tsebong gore o ya kae kgopolo ka ba lempotša re bale gape bale lehupo mo e tlo thunya nna ke le ka fake and-e ke nyaka gore ga e ba ke a hwa ke hwele ka gešo e seng ka mo ke apele bogobe bola ka sepiti ebile a se ba butswa bone o tshuma ke mollo ka raga a re nape re sepele khase re sepetse le khazana ka ula re ga a fihla kua nna ke rile ke fihla ka ga ka go kuša gore ga botse mo ke no tlela ke lona leo la go no gore motswadi ke motswadi swantse o tšhabele ka gene ka ba le kgopolo e leng gore go ne mogala bo mongwe wa ngaka kua gae e be se gala gorobeng e be ke se ne le ranta mo go nna mogala ba ka o ba gotse mara a sa tšwa a mpontšha gore mokgekolo wa ka tšhelete she and-e le nna ke se ne le maatla go mojaga ka tšhelete kane ka metlhang a ka tlwaele go mojaga ke emela yena ke ile ka no fetša ke ye ka gae ka ba le kgopola gore gabotse a ke late yena mogala bola wa ngaka one nna ngakeng ke ile ke sa tsebe gore go beiwang fase ke fihlile ka go bua ka bo ma 6 tot le go ke ga ke mo kokotela mogala bola wešo a fihla re gore moroje mašulwane ka raba ke tlile ka mo go ba kgalaju ka mola a re aowa ema pele letšatši le hlabe o ba mpetha ka nako go a le ka mokgwa e beng ke tšhogo le kana ebe ke sa tse gore mokgekolo ya kae go o diregang a wa nne tula re ga a fihla ka mola o ile ka dula a re ke tla beang fase nna a senka ka bea felo ebile be ke sa tse gore santse ke direng mogala beola re ga a santse re a ema o tulagane ga raro mafelelong a ba mpotsa ga e le gore bakgala jole bakgekolo ba mogama ba re a nthuše a ba roma setlogolo gore a ye go reka magare rekile magare ke bile ngwana mathoma go llela ke legare ka lapeng a ntiša a re ngwana ka o wetse mara tseba tlhare tšewa go di latlha a se tša mmago ke a era mmatswalake mmago ke yena a kgethilwego go swara tlhare tšela ke tša badudi ba ba berekišana le mmago phošo kgolo ke eo ga ne ba le go ore o sepetse tseba o tšema a dira koko and-e ngwanaka ba etla ke re ba etla ba tla kae a re batla gana ka kua ga gago ka kua ga ne ba le ke go berekileng ke re ee a re o tseba mabitla ba kgalašo ka re ee ke a tseba ore a ra ke re a bo mmago a bo papa gago ka re ke a tseba mara ke a elo ga botse mara ge nka fihla kwa ke tlo go bontšha a ngwadilwe ka nnete ke jimile ke bala ka raga la tate mogološele la kokošeleke a fihla mola yena o ba swere mašela mašweu a mphasetša mama a le ka ga ya sa tsebe a mphasetša a re go fetša a olla tšela ba di bitšang diphaso tšela a di tlema ka mašela mašweu a re tše ke medumo ya gago o sepela le yona a e tlema ka motlang wa lelala kwaetše ba bangwe ba bitša mapaku gore ke mapanku a tšeme ke go gobiša a re o go gobiše boala ka ge o tšea mohu a o tšike felo o sepela ka tsela e kgolo go ba go fitlhelela ka kuo ke tšemile ke le wa sobogela mo tseleng batho ba nkgotsa nnete ke tseme ke sepela le medumo ešo go ba go fitlhelela ka lapeng a re ke fihle ke tsene le yona ga ka moreng mme ke lale le yona ke rile jwale ka mahlatse ka hutša go se motho mara e rile ge e re 7 o'clock mokgekolo a boa a sa laetšwa nako eo letswalo la ka la gana la setlho le sa dumela mogala ba ka ba le montle ke motho wa batho ba phele ba le ka mola gore nna ka fale ke mmiditše ke tšhaba go lebantšha mokgekolo ke botša mogala ba ka kere ke kgopela mokgekolo a se ka robala ke ne polelo ke lebeletše gore ke kgone go širela ka šata lela la maabane ke kgone go tšhaba ke ka lapeng ke ka ga gešo a wa nnete go bile jala a ya ka kua a botša mokgekolo ge e le gore wa mane mara a ba fetša riang a etswa ka re nna ke lemogile gore ka mogare ga lapa le ke nyetše ke sa le ngwana ke kgopela gore nke ke tšwe ke boetse ka ga mašulwana nke ba ya go nruta gore mosadi ke eng mmatswale o nyakang ga a nyakeng ka baka la gore ebile ke butša mogala ba ka kere ka kua geno ka kua kokwago bane bana ba bakae
o ba le yona palo e ke e boletseng ya 12 ka ra aga ba bang ba bona bo malome a gago ba bile le basadi ba le ka mola ge ke gola nna lešata ka fala e be lela lethabo gore nka mo re le ba bararo fela go ne le lešata go ra gore phure ke nna e leng go leka go laela ke tšhabela tse ke di tšhabelang a ba mogala bolaka go dume ga period eo ke e dirileng ya dihlare go ne moratho mongwe wa ka o ba sa tsena sekolo e be ke šomiša yena ke ne le ramogolo mongwe wa ka a bajwa a tlogetse ke mosadi ramogolo o kile ke nna ke ge mama ba sepela ka matogo go fihlela mo e leng gore modimo a mo gopola le jube ramogolo nka se borete mara bo ntshe ebile bo nthušitše ka baka la gore le ge ke tswe ke ya dikerekeng ba bambotse ba re paso papitša ngwanaka e be ke tsoga ka masa ke ya go gotša mollo ga ramogolo ke gotša mollo ka ga ramogolo se ke sa apeang ka mo ke apea le ga ramogolo ke ija ka mo lapeng ke sa hloke sa ja nnete go bile jalo mogala ba ka ankapa ditshwashene tša ka tša bana ke thomile ka tšea dilo tša ka di iša go ramogolo ke di bea ka mokhukhu mo ke kušang gore a ka se fihle a ka se ntšampišetše o la ošu ngwana alla sepone a di tšea ba yena a feleng a rotoga a di tšea ga ramogolo ka make sure gore ga go sa ne le rathana la ka fale ke rile ke kgopela mogala ba ka gore a ntaele a nkgaphe a wa se nka ba le bothata ka ge ke boletse gore ke nyaka go fodiša tlhogo a re ke a mahlala ka re nka se go hlale ke hladiša ke gore ba re go ne lešatana a wa bonnete o nkgapile a nkiša ka gae gabo ke timile phone ntate ka kapa ka go tseba gore o tlo re ga a bula diotoropo a te khotšela gore o na nnoši ko hloka maekarabelo le go no tšampiša gore ke dirileng ge ba mo go mmago tla mmotša gore go diegileng ke fihlile gae ka tima phone mama ga ke fihla re e o buile o tšhabetše ka fake mama ke sa tlo ke sa mo fetola bala ke ikwa gore bale o mpalliša go nagana awa ke rile bjale ka homola tšatšile ka go robala ka lona ka gae ke tšhabile nnete batho bale mogala belo ba rešitše a re ba etla ba tlang ge ba hloka a ba sepele fela santse ba bone gore ba tšea o mongwe ba rile ga ba fihla ba ile ba ra aowa moroja mašulwane gona go gore moroja mašulwane ga a gona o sepetše ka mo next door yaka go ne le o mong cousin a rena ba bijana bo khazi mara gore ke bokhazi jwang ga ke e sware mo go nkwa bagala jonkua o ba re ga bitša mmagakolo mmatswalaka a re ragaša bošego bo mogala ba ka o founne a mfounela founu a ka be ke dirile silent ke e be le mo time room o feditše bona gore a ke sware founu a founela mmatswala ga go mama a re ga a founa a lla a re ke gape ke lora pontšho o ka gare ga bothata jo bontši bogolo ke mo lora le ka re ga batho ba mma bantšhintšhintši ba go apara tšentsho jale ke re kare ke swere sa bola ke rema batho ba ga ba hwe pontšho ke re ke a mogoga o pharetše mereba ka mogare mama a re tla re rapele ba rapela ga go ntše go ya o a founa yena mogala wa ka o re gape mmago Katlego ba re o bone dilo bošego o bone dilo bošego nna ka mo pelong ya ka ke a tseba gore dilo tša di bone go ra re ke tšela di nyaka nna awa ke a te kgomola ke retu ke tšhaba go butšha tšintšhi mamašo o duletse go nkomanya awa ke a robala ge go esa ka bo ma 9 o founa gape gore gape pontšho mmago Katlego ba re o sepetše mmago Katlego o sepetše go riega bang ba rao ba re o bone dilo a re mogalabe dilo shidi mogalabe la se bone selo mogalabe la se a se kweleng o re yena o kwele ge ba tswirinya metswiri fela ba be ba bakang leboto ga ba baka leboto mogekolo wa gago o kare o lekile gore o a tsena mo mojako kgande o tšhika ka pela a go thula leboto cousin ya rena e sepetše mahlo a sa hlwa a sa bona ba mo tshumile mahlo wa le ka mokgo go bolelwang ka gona awa nnete ke tšhabile ge ke tšhabile mola ntatolo a ngaka a nretse a re ke bosiše ke le ka kua ba tlotla go ka yena ka mokgwa beng a mperekile o ba lebeletse gore ga a mperekile ba ntlhoka ba santse gore ba bonane le mokgekolo nna ga ka e ka mokgwa ke le o kwešiše gore a go ne le motho o monnyane so ka kgopolona ka ya bojwana a ka tleng a tšhaba a feta community ya mogalatšana a re ke latlhe ge nke be ba re mokgekolola be ke tla dula mara ge ba re batho a bona ke a sepela forogo ke rile go kwa tšeo ba re cousin ka o sepetše ka gapeletša gore ke boele kua go mogala bole mama a ka mmotša selo ke boeletša gape kua go mogala bole se ka swara selo ka mmotša ka re awa nna tate mogolo ke paletswe ke kwele pelo ya ka e sa dumele mara ke makatša ke gore gane bele ge go eswa ke kwele molaetšwa gore cousin a re ka fa ko o sepetša re o sepeletše wena ngwane wa modimo batho ba go boditše ka re o robale ka kua go ne se batleng go dira sona ka re nna phošo ke e dirile mara pelo yaka e be e sa dumele aga go se be le bothata ka tšwela pele ka raga ka ge cousin a rena a sa fihla Newston ke kwešiša gore ka ge e le wa lešaba
di-family di tlo tla ka mo go nna di o robala ka mo go nna kana ka kua beno ba ngwa kwa RDP fela ke dire bonna ke boele gape morago a re ke go retse ka re o dule ka kua a go nto e tlong go diragala ke gapeleditse gore ke rotoge ke ye ka newstone ke ye go ntšha ditswana le go lokišiša gore baeng ga ba etla ba kgone go hopa mo ba robetse se sa go ntla ba kile ke ra ke fihla ka hotša makgekola ke butša Mokgalajwe ke re kgane makoko kae o re koko o sepetse o ile naga ba re ke mare ke re mare go ne na ge ba reng ke mare go ne le mare o re a wa o ile family tša bo mammakua a era koko gagwe ka re wena wa etse ba re na senka ka ya mo ke no kwa mokgekolo gabo gante mokgekolo o bolaile a bolaileng a tshwanela go boloka mokgekolo o sepetse beke ka moka a se boloke ngwane wa kgaetsedi gagwe go fitlhelela o buile ka weekend 10 days nna ke re ile go ntšha tšeo be ke re ga ke ba thuša mosegare ke boela ka gešo ke sa robale ka kua ke robetse ka labohlano ka moletelo le gona ke se gore ke bea letlhakori fase ke no dula le ba e leng gore re a di up and down mara ke fele ke gata ka mogare ga lapa Mokgalabo a ka o ile re ga a le ka kua di-cousin tša gago di baeng ba mmotšiša gore kgane makoti o kae kana a sa le gona ka mona a lla ka bothata jo bo motlhagetseng gore makoti o re ga a robale ka lapeng a sa robalang ka lapeng o mongwe wa di-cousin tša gago wa mosadi o ile a mmotša re kgazi wa tsewa re ke ile ka le bothata jo boso ke ile ka thuša ke Mokgalajwe tsoko mo la Lufantene Mokgalabola wa thuša nnete a sa ganetšana le yena ba tšerane ile ba babedi ba sepela ba koo ke no re ke le gae ke tiketlile fase ga mohlare ke no kwa kgolo ya tsena ke founela ke monno e leng gore ga ke moko ebile gore bonzo ke ra ke ron number a se ron number ke ne mogala ba gago mo Johannes moke o ne le sese gagwe ke re Johannes ke thomo go gore wa motho ka nnete a ron number o re bale ke a ba tšikiša ba tlile mabapi le wena bale ke a ba tšikiša ke nyaka wena moke ebile ke re mola ke re ke tlala ke pelo ke re aowa ba ntlogela bang ba tlo buša ba tlo ntšhikiša ba tlo nnyaka ka marago monno mola se ka ba tšikiša ba tlo nnyakane mama re sepela o di nyakile o ka se jule wa katakatela morago o tlo re go golela mathata a wa ka nnete go sa ra boelela ga re fihla ga kua Mokgalabola ga a fihla o tlogane o botša a re botša re le ba babedi le Mokgalabo a ka re lapa lela la fihla le ne le dilo Mokgalabola o boletše dilo tše e leng gore di ka ba tše šupa tše dintša tšona ga ke sa dielelo mara o boletše ka Leribiši a re bolela ka parking le go gepane a bolela ka Khudu a bolela ka Sehlong a bolela ka Noga a bolela ya bo 7 eki o kwa ke re engwe a ke sa e gopola a re ya bo 7 ke bana ba batho gore ke ba bakae nka se le botse ke le kgopela ntwete fela a era Mokgalabo wa ka ke kgopela re gore o fihla gae mokgekolo a se ka tseba selo nna ke nyaka gore o mpatele mola ke feditše Mokgalabo ga kana o ba sa bereka tepereka a re nna ke kgopela re ke go file deposit a ra wa e tla nthuša gore ke kgone go roga a mo fa deposit nnete ba re ntšhitše le banna Mokgalabola a tla nna o mphounetše Mokgalabo wa ka rotoga Mokgalabola o fihlile ke tšwa ka lapeng ke tšwa ka lapeng ka rotoga ka se tšeeng bana ke sepetse ke le netso ga ke fihla ga kua Mokgalabola mokgekolo ba sa tseba selo ba mo tsošitše mantšwa mokgekolo o ile re ga a tsošwa a re nna ka mokane ke ngwannyana ke lapa la Mokgalabje le mokgekolo ka mo ena e le ngwannyana nna le ntsošitša mo ngakaneng ja lena ko o tsomang wa e bona napile Mokgalabola re awa mo tlogeleng mara o ile re ga a fihla ka mola ka moreng ga ntše a re o a hlahlofa a bona re bothata bo kua a gone se nka tleng ka se dira ka baka la o wa ka monna o bone go se ne le bothata mo mabapi le nna le mokgekolo a tloga yana selfo a go motšea ka kgang a le ka kua ntle mo stupong gare ga bošego a mo goga mme a mo ke gopola mmotšiša potšišo e te ya go mmotšiša gore a na se se sa go kgotsofatšeng mo go Moroja Mašulwane mokgekolo ke eng mokgekolo a palela ke go mo araba homola a re ene le gona dilo tše o di dirang mo go Moroja Mašulwane o a di bona ene o gobatša ngwane wa gago ka baka la gore o leka go bereka ngwane wa gago o re o tla hwetša Moroja Mašulwane stopa seo mokgekolo o ile re ga a fetola a re ke kgopela go botšiša ba re bodiša makoko a re ke tsoma o bona gore ke tsoma o bodiša gore dilo tše a di bonang mo go nna a di bonang di tšwa mo go nna na Mokgalabola a re go ka mphetola potšišo ya ka ya mathomo ke tlo go fetola mokgekolo a lebelela fase Mokgalabola modimo rapedišeditše a re nna le ntsebe ke tšwa Malawi mo ke tle jo thuša lena ene ge o sa nyake mokgekolo nna ko bereka ka mokgwa ke bereka mokgekolo a lebelela fase a fetša maraka a tšwela ka ntle ra šala re le ba bararo le ngakeng mafelong a mpotša ka mokgwa a mpotšang ka gona le Mokgalabje a fetše ba nrela ba re awa tšwela ka ntle tšwela ka moreng ya bana re thome go bereka motse awa nnete ba tšwele ba bereka ba šalane morago le ba babedi o ile re ga a fetša pampiditše ka morago a raga go ne taeloši ke le boditše ka re go ne le dilo ka molapeng se sengwe le se sengwe godimo ga dilo tše ke di badileng se se tšwang
pele o tla se bolaya mogala jo ya ra mogala baka o se gaše ka taelwe go o fetša go se bolaya founu tša ka šidi o mphounele a wa ka nnete go bile jalo moratho wa ka o mphounetše gana mo matšatšing ga e kwa gore ke ka gare ga bothata a re seise go ka ba jong go ka tla ka pitori bile mo Mamelodi go ne le di-internship le di-learnership ka re aowa ke tla gana jwang ka ne ke nyaka go tšwetša thuto ja ka pele ke lona lebe ke sa swere ke tsona jeke a ra ba gomme re ya ka pele ba re di-interview ke tša labohlano mantaga ke tša di-screening ka re o nko go kwele ka tloga ka go botša mogala wa ka ka ra go tlo o direga so mara ga nebala ga ke ne le tšhelete a ke tsore ke tlo dira jwang mara kgatsole re gone mogala jo mongwe wa mola sebena thata ga a ka tla o tlang kgopelela ka sepela le ena mogala wa ka a sebele bothata le ge e le gore pelong ya gago ba sa kgotsofala go bile jalo ke rile ke le ke gae go tswile tsona ba re ke eng go tswile le rebišileo e ba sa dutse mo mollong bona ka gopola o ka re be le bommei april may go tonya le fitlhilela wela mo gare ga mollo ba ne le monna ka banna ba babedi ba ka next door ba tšhaba banna bale a founa mogala go wa ka nna ke se gona a re gape ke maketse ke nto soso ka re ba go file taelo phetha ga o fetša o bolae kgokagane le monnole ga nnete o dirile ka mokgong the following day ka ge cousin a rena ye e robala le rena ya monna ke mokgopetša ra a robala le rena ke mo šaile kua a ne le mang a robala le mogala ba ka kamoreng ya a šomiša ka marabang o rile le motho wa madile kana ke motho wa madile a re ga a boa maboang mo next door ko re number 2 standing se sa rena mo number 2 be go ne le modiro wa dialoga a le ba le semo se la leng mo a re ga e tla ke motho e leng gore o ka re ba rotlile ka bo mathung o rile ga a re buatile time room a kry-a sehlong hlong seo ba re ke se segolo se mo thušitše kane mo lebatong go a thelela e be se palela ko go ya pele goba morago be se no fatafata pele kete a kgatlela lebati a šeile mogala ba ka kae ga ana kua modirong ka molapeng e be go le mokgekolo a tloga a re ga a tšhaba a se boele modirong a tšhabela go cousin aka ngwana rakgadiaka wa mfounela gore kgaisi gane o mo kae ke re ke ka gae wa e bona o re gape ke le cousin gago so wa lla o re o kry-ile nto so ke re a wa mo founela a re founu e ne o reng a ke tse gore a e vaporate o mašateng a e swara ke ile ka re ka masa ka 5 o ne re ga go esa ka re toga ka modirong ka se ka gaka ga ke fitlha ke mo nyakile ka mo hwetša ka re o dutse mo o katile dilo tša batho tša gago di a senyega kwa ba re go ne le sehlong kwa napo o tloga ga a fihla ka lapeng ba re o senyakile mokgekolo re aowa sehlong e fo ba dilo tša dipula e fo ba dilo tša mašaka magala ba ka ga a ne pelo ke motho e leng gore a ke tsebe ke ba re keng o fela pelo o ile a fetša kgotla mokgekolo ka monwana gore bjale o tlo sentšha sehlong seo nnete mokgekolo o ile ra wa be se thobala ke dikgogo go ne serapana ka morago mokgekolo a go šo o rata go jala maraka dilo tša go tenaba dipotata le mafodi o se kry-ile se le ka fase ga tsona dilo tšeo mo ntweng e la mola a founa a mpotsa ka raga o gašitše ka taelo ee ka gašitše ka taelo nna go sasa after sehlong ka be ke sepela ke ya kae ke kitimela di-learnership le di-internship ga ke le kua ga o teng kua after 2 days ke maketse mogala baka a founele nna o founela moratho wa ka o re a wa tla lebe ke tswa ka joburg ka ge re tseba bereka ka mohlagase re mo kgotswe mara pelo wa ka e šaletše a re ke tswa ka joburg ebale ke re e se ka feta fela ka mo pitori ke tle ke tsebe mo le julang gane mogala ba ka wa tšhaba le ena o countile gore go shortang jala ebile re be re sa tswa sekolong ra theoga ka maoto ra fitlha re ya mahube ke maketse ge ke fitlha ke hwetša a swere traveling beke a swere le kobo e kgolo ka bona gore mo awa a gone mo ba reng go tšewa maeto mo ka mmereko wo go ne tša diphuthetšeng wa sepela gone motho a ka reng a tswa mmerekong a tša traveling beke ka ya mafelo e kgolo gore ke no bolela ke nnoši a re dire so ke nagana gore se se o boletše malome ka kapa tše ntšhi di tla be ra di lebala a re iše ka mo go koko a e thome mo go mogala ba ka pele ke duma gore mogalabe e se ka ba o kare ke makoti se ka ba o kare ke makoti wa tsebang dilo tše a nnoši makoti o boletše gore ba ile ngakeng go ne tše ngaka e di boletšeng and then go ya ka makoti di diregile ebile di diregile pele ga morwa dihlong tšeo di bone ke morwa maribiši a wa wetše mollong a bona ke morwa jale ke duma gore go bolele morwa a re botse gore godimo ga dilo tše ka moka ga tsona tše mokgekolo wa gage a di bolelang o tseba eng ga a tsebe eng ka tsona alright okay ke a leboga bogala di ba gefe
dilo tše mogakolo ka di bolelang ke dinnete mo e leng gore le nna ke ile ka no fetša ke bona gore ka mokgwa mogakolo wa ka a spending ka gona o kaone le nna ke no mošala morago ne wa reša gare nna ke fapane le mogakolo gantši ka baka la gore nna ke mosadi wa ka o ke motswadi ya ka le ena wa bona so be ke sa nyaka gore bona ka bo bona ba fedi ba fapane ke be ke nyenwa gore ba phela gabotse go tshwana le ge nna ke phela le bona gabotse mara mogakolo wa gešo a se nka e ba le nnete le go dilo tše ntšhi se nka e ba nnete go dilo tše ntšhi le go nna le ke fela ke sa mmotšea mara mogakolo go nna le gore a re dutse ka molapeng re le ba babedi so gomme ke na le bana ke nyetse mosadi o no reng gabotse gore aowa ba boka gae ke re ba tlo boa buang ka mogae mo e leng gore go na le mathata a e leng gore a nyaka go solbiwa ntana a nyaka re dule fase mathata re bontšhane ka mo mogakolo wa ka a sampolediša gabotse ka baka la gago ge ke sante gore ke wa wena ka gabo kua wa nraka ke kgone go bolela le ena mo e leng gore sante o lokiša mabaka re no bolela ka difounu netso le gona nako nngwe re bolela ka founu gona ka mokgwa ke no re mola ke re ke mo founetse yena mogakolo wa ka a hwetse le nna a itrope a re dire sosate mogo wa bo ke nyaka re be mo tabeng e ya kuku re ikwešiše ya o wa rereša mokgekolo wa gago ga a re kuku o wa seleka ka nnete yeo nka se bele nnete ka yona ka baka la gore nna a kere lekoele le kua mathomong o tlhalositse gore o ba leka go ntšhikinya a riang nna a kere be ke sa bone selo mohlomong wena go ya ka wena le dipono tša gago le dimaka tšeo di bonang o ne go kgola gore mokgekolo a ka ba di dira dilo tšeo ke tla re ka mokgwa e leng gore go regile ka gona tše e leng gore di regile ke di boneng nka se re ke yena nka se re ke mohlomong a šomišiwa a ke tsebe nka bja buang mokgekolo o ne bana ba bakae gone jwane ba ba phelang ke nna ke le wana ko wena o le wana tše mosadi ya gago a di bolelang o a di kgola wena mosadi ya ka ke a mo kwešiša go dilo tše ntšhi tše a di boletseng warra wa tseba re o tšhaba ka ditomo bapala tšea ke ya go fora man re nyaka go thuša lenyalo la gago gore le be gona and then re nyaka go thuša mmago ge e ka ba go ne le ka mokgwa e leng gore le wena o bona o ka re o tsene mo e leng gore ga be go sa tshwanela ene o hloka thušo o tswa ngakeng go nwa le ge nka re ke tla ba ke dilo ka kua ga maubane ka ya ga moremi a re mo go nna re mona maubane mokgekolo wa moagišane kapa mosadi ya moagišane tšea se o die 1 2 3 4 o tletle o bona 1 2 3 4 and then ge moremi a fetša go dia sewe ka nnete dilo tše ba ileng ke tlo di bona ka di bona seo se tla be se mpha goreng na se tla be se mpha gore tše ke di kwang ka baagišane baka gore re ke nnete ngaka e tlile ka ga ya le botša gore le boditše le sa le kua gore ka mo gae ka mo go ne le dilo tše di leng gona and then a be a lebalela tšona a tla a re o tlo bereka motse mokgekolo a ba le bothata and then ngaka mara ya tšwela pele ya bereka and then dilo tšeo ka moka ga tšona tše e leng gore ngaka e be ile nna ge ke berekile le tlo go bona 1 2 3 4 o di bone ka mahlo a gago and then wa be wa feleletša o topa dibeke o latelela mokgekolo wa geno kua beng a le gona ka moraga gore o bone dihlong o bone bomankgaganyane le marebiše le tše dingwe jwale e ra goreng ntwewe e go provela eng wena jwale ka morwa mokgekolo no improvela gore mokgekolo wa tshwenya ntane a ke tse gore go tshwenya yena go ba wa šomišiwa ke gore gona ke tlo no fela ke boletse gona mola a ke tse gore wa šomišiwa go ba wa tshwenya mara dilo tše e leng gore mosadi ya gago wa di bolela tše dingwe tša tšona re di kwele ebile gore le wena o be o le gona tše mohlomongwe re ka se reng o di fetolele ke tše e leng gore di be di tshwenya yena wena o robetse o palela ko go tsoga o sa bone selo mara re tlo no dula godimo ga tše e leng gore o di bone o wa di tseba moroka a ke boele ka mo go wena alright
malome wena go lebeletše mmago wa motshepa nka se re ke a motshepa nna dikgogo tša gage wa dija ke di ja gantšhi nna because of nna ke no bona e le dikgogo alright Ee. o ka se re wa motshepa bane bana ba ba kae koko ebile ba bararo ba bangwe ba jele keng ke mo nka go ja mmaka a ke le ka matlho a ke ba tsebo ba bona go phetse wena o nnoši Mm. alright a itle ka mo go kofo koko ditaba šidiwe di boletšwe ke tselerile ka seretolo mang koko ke pebetse ke pebetse šidiwe koko makoti o di boletše o ka tekarabela kae o tseba eng a o tsebe eng koko re kwe go tšwa go lena nna wa mpona motho wa batho ke bebege ke mankgebi le mabule o se beletše sa re a ke se tsebe ga e le gore ena a ba mpona mowe motho eo a rego a na mmona wa mokgekolo a na ba ra molwela ye a re go nna a re ke re ka re koko ngwediale ya gago ga e re ka gare ya sefuana a re ee ke sefuana o swana le nna a ke re nna ke mohumi a ke na seo mokgekolo o yena a ba nswenya mara gone bjalo o sepedi o ile ga modimo koko nkane o ganne go tsoga ge ngaka e be e tlile ka ga gago e tlile le morwago le makoti a gago gore lapa la gago le tle le kgwetse thušo a se ke gana ke tsogile morwa fetola ke tsogile o thomme a gana bjale nna ka fetša ke mogapeletša ka ge e be le ka ga gago ka ge e be le ka ga gago ka fetša ke mogapeletša gore gape go kgone gore nna re tle re bereke ditaba ka mo gomme lwene o le gona gabotse o tsogile ka moraga gore wena o mo kgotlakgotle gore a ka tsoga nnete yena ba a sa nyake ka botse yana ba sanya re a leboga koko go bile le lehu ka mo baagišaneng ba lena le e leng gore lehu le ke la family ya lena lena le tlogetse lehu la tsamaye la be la se boloke la se be karolo ya go boloka nkane le kgonne go tlogela batho ba family ba le mo mahlokong mo e leng gore be ba tlhoka thekgo ya lena la no tsamaya la ya mare ra ya mare nna ke jwa e ntsha mo go ile mamogolo wa ka ile ga ke tloga ke retse ngwane le mogalabi wa ngwanewe ka re ka gore ke rakgadi ya ngwane wa ka le selamone ya garafo le monne le mogoma a se ka tšhaba nna mahua a be a lebane mahua ba lebane mogolwana mmane a robetse wa rra lehu la kua handsome o bo o le tseba wena o le tsebile ke le tsebile ka morago o le tsebile ka morago okay koko ga re ja makoti ya gago di kry-ile ka fase ga mpete wa gago a bona ke di tsebe tlharikeng tšebedile ka gare ga masaka ma-brown awa ke di tsebe nna sehlare ga ke se swara ka mola gaka ke se swara ke se kere go moremi a re o bereka so o bereka so wa se berekiša tšatši leo wa fetša nambile ge o e ya mo go batho o e ya go nyaka tša bophelo go swana le bo moremi bo malefo bo kakapa o ne go ba tšea bana ba gago wa ya le bona goba wena ngake o ba e bolela go ba re yana ya tloelela ka thoko e sa bolele Sesotho ga botse le go e patetse ke tšhaletaka ya jobere alright mme se ya e tsoma ke nna e tlo tsoma ke bona a se ke kere ka go ke tšhelete mogolo pua fela jobere ke tšhelete mogolo tšhaletaka ka patela motho eng ka gore ngwane a ka sa bereke jale ko go gana ka ona mokgoo jale koko gape go wile maribiši ka mo ga gago awa ke tsebe gore ke ya bomang awa nna ke a tsebe marangaka ye e boletse gore maribiši a ke ya ka mo lapeng la gago gona go na le a beilego nna a se nna a ke a tsebe ga botse koko be go loya mokgekolo a beng a etla ka ga gago o be go loya yena be le tšhomi ya gago ena a kere ke motho tloga ngwaneso o kere moroding o be le ditšhomi ke le bakgotsi
ke mokgotsi a ka gore ngwana wa ngwana kgaitsedi yaka o jere ngwana mosadi eo nna ke re ke motho ee a le ke go kgopiwa ka nto e nngwe le nngwe ba re gone dihlong ka kua ebile bo gana go botsa morwa gore hlong ya gona e tsamaya jwang Aowa. nke lefeng mmatswala mogonyana lepopelwana ka fao mmatswale Thobela. wa tseba ke leboga kudu ge moroka batswadi ba bana ba e le bobedi ba bona ba le mo Yeah. seo se bontšha gore ba ne le thekgo ba ne ba bona ebile ba rata go bona bana ba bona ba ga lapa la bona ge e be e le ba bangwe mo ba tlo no re na ke ko mokgekolo Thobela. morwedi o bolela gore mageng a mantši tše a beng a di bona ka kua bogadi ba gage o be a tšhabela ka kua ga gago ebile a llela go wena mo wena e o feditšeng o hloka tharollo ebile o no bona gore mo ngwana ka ba tlo fetša ba mmolaya e re ke ye go checka di-society gore na di eme ga botse na Thobela. ka gare ga dilo tše ngwane wa gago a di boletseng ka moka ga tšona le tše di boletseng ke mokgonyane le tše di boletseng ke mokgotsi ya go fa o tseba eng goba mohlho mongwe ke eng o ka re abelang yona mabapi le seemo se se leng gona ka bogadi ba ngwana gago Thobela ke a le dumediša ntate Moremi ntate Kakapa le ba thuši ka yena ke nna mme Mashilwane ke nna mmagongwano morodi ake ke nnete tše a di bolelang ka moka ke tše nna ke di tsebang ke le motswadi ntho engwe le engwe e motlabang ba e tla go nna a mpotša yona mara jwale nna ka baka la gore ke le motho mongwe wa go se tsebe go ya felo ke no tshepa go no khunama ke rapela ke nnete be ke mo gakantšha ngwane wa ka mara ke fele ke mo fa maele la mathomo o ile ga e tla ka ga ya re gape ka kua gaka go hlafile ga ke hwetše boroko nna sa mathomo ke ile a ke mmotša ka re ngwanaka bolela le mogala jwa gago le sepeleng le banneng ke ga ba ya gana mo go mogala jo wa go tšwa Loefontein ka moka dilo tše a di bolelang o ile a tlatlang reportela tšona ga a sepetša ile lefase la Pitori ke ga mogala jwa gwa ke kwa ba founa ba re gape motho šo re šetše morago mola rena re lebeletše gore o tla šala a lebeletše taelo tšeo ba ileng o tlo šala a di bona jwale ke nnete bana bešong ntate Kakapa le ntate Moremi ngwana ka o swele nna ke nyetswe a sanka ka bona selo ka bogadi jwa ka that's why mohlomong ke ileng ka no fetša ke no ba motho mongwe wa go no dula ka mantšu a mang ke no fetoga setlatla ka gore a senke ka kwa kgwahla ka bogadi jwa ka nna ke ba godišitše ka lerato bana ba ka le mogala jwa ka le ga ile a tla ntsepela a ntlogela ka kua bogadi jwa ngwane wa ka go bothata batho bešo ga gone motho a ka tsogong a dumela re nna ke o mobe nna ke a bolaya ga gona mokgekoloki o ntlaišeditše ngwana mo e leng gore gana jwale ke kwele bose ga e tla moki a e tlo kgopela thušo re gatile magato a mantši a boima le ngwano mo e leng gore o ile ga šetše a le kua Pitori ke šetše le bana first born ya gagwe wa mathomo mošimanyana ke ile ge ke tšwa matogwaneng ke motho ana matogwana ke tšwa go hlatswa ga ke fihla ke hwetša ngwana a robetše ke a morela ke re wena ngwana o robaletseng o re a wa nna mama o ka re ke tlo swara ke flu ka morela ka re tsoga re ye go tshediša moga tša malome ya go ka no ke mphelegetše ngwane ola o no tšama a sepela ke mmona gore o ka re gone bolwetši boetla ke nnete ge re boa ka re santse re tšike kgoneng ya go tlo leba ka gae re le pele ga maagelane o mongwe wa ka kwa kereke ya Zalwane ke ga a thoma ngwane ola ka a thoma go reversa a tsamaya ka sa morago a laetša gore a ka wa nako ngwe lengwe ka sekgoti ke ge ke tšhabeša ke mo swara ka mo morago ga ke mo swara mola ke mokana o bano thatafile o kare ke kota a laetša gore o nyaka gowa leleme la gago le ile la tšwa la sepela jwala ka la noga le ya ka mo mathokole e le letelele le sepela ka mo le ka mo nabile mokgekolo la modimo ke gare tsena ka mo re rapelle ngwana tsene ka mola ra mo rapella a tšea pint ya masu a monoša o ile ga a fetša go mo rapella re mmago Mashilwane sepela mo lehlong le thuše gantsi gape jo bolwetši jo mathata ke sepetše
mo thegeleditse ena tlhogo kore ke mo kgorometša ka fihla ka lapeng ka namela le ena stupu e le ge ke ya go tšea šheleng ka gare ga lapa ga ke fihla ka mola ke ga ke tšea 100 ranta ke mothetheoša ka na mokgoo ke ile ga ke re ke a putla go maagelane o mongwe o nele dikoloi ke ga ntšha koloi ya re ngwana Tšhabeša o iše mmago mašulwane mo a yang le ngwano ke ga namela re ya fao ga mogala jo wa ngaka ga a fihla mogala jola wa ngaka o ile ga a tšholla dipheko a re jo ke mathata a re jo bolwetse jo ke a thoma go bo bona ke thoma go bo bona ga ke no bodiba ke ga thoma a mo retša gore o dirile dilo ka moka ka mokgwa ka kgonang a ile ga a re ke a bodiba gore e sekebe jwa ba le maatla mare lentšu la go lentšha ke ga mpotša re ba petšitše ba re gomme ka 12 o'clock re santse o tswa nae le kgotla la bošego ke ge ntate Moremi a re mo go nna mokgekolo he ga ke tsebe re go tlo diragang 12 o'clock le kgotla šele le pedile ba re o wena re tswa le yena ke nnete o ile a mo thuša le memelela ngwana la boela ka gare mara o ba laetša gore o le hupile o momile molomo go laetša gore o thibela se seng awa mogala jola modimo ke theogile maagelano la ka a boa tla rwala ka koloi ka fihla ka lapeng jwale tšatši la ela a dikela ke letetše 12 ela ba mpoditšeng ka yona gore ba re ngwano lekgotla le etla le tlo motšea ke ile ge ke le ka mola lapeng ke fihlile ge thoma letšatši le dikela ka tšea mesamelo e mekotokoto bašwa ba kgabišang ka yona ka no mme a so ka mothekga gore a se ka ba robala ka kgothise ke dutse setulo ke lebelela founu ke lebelela gore ana nako ye e reng ya ba 5 to 12 ga e re 5 to 12 ke ge maoto a la ngwana mantshe ngwana la a boa ke mokana a riale a nyaka go tatagana tlhogo e kene ka mogare ga matolo ke ile ka ba le maatla a leng gore le nna se ka tseba gore maatla ao a tswa a le kae ka re nako o ka roba ria grade 7 ka a ba le ka primary ke be ke mo thintha tše nkareng ke thintha kobo mare ke ne le maatla go mo thintha a tatagane o kare e be santse e be no ga eo e beng ntšha leleme ka nnete ke mo thintile mo e leng gore ke rapela ke tšholola megogo le mme a sa ba tlhokofala le mofasa a bitša badimo ba gabo le badimo ba ga gešo mogolo ke mokana e le ge re rapela ngwana o la ka ba ka fetša ke mokgwetša a tsetile a ntebeletše ga ntebeletše kana mokgwa wa ngwano malome agwe e be le ge yena a buletše founu a era ba ba le Pretoria re bona rapelang ga Prince o a sepela a wa re no fetša modimo a re kwela tšatši la bela hlaba ga letšatši le hlaba mmage ka 2 ya bana ba sekolo ke ga etla a etswa le Pitori a fihla re mama ngwano ke sepela le ena ka re pontšho ka se sepele le ngwano ka mokgwa bang ka gona a ke tse gore ga a ka re tseleng a go tla ba o tlo dira jwa ngwana ka re gomme ke tswa go motho o nthetša re le kgono mapeditše ba re o re paletše maabane ge e le kgono gona re a mo tšea mo ntate Moremi ke tswang gona mo ga mogala jo ka go tšhabelela go yena o tlogwane o se tšhabe go bolela reng kore ge ngwana motswadi a nyaka go topolela ngwana fela a se nka phula re ke mmagwe o no reng kore ge motswadi a nyaka go topolela ngwana a wa rile ra rapela kana mogola ngwana la phologa mmagwe a batla gomme e le gore o no hlepha a no ba ka mokgo mongwe e leng gore wa mmona gore motho o kokota o tlo no mmona gore motho o gakane go ngwa bajo mmagwe ke ga fihla a re dire soganyane mama re tlo tla mo go wena ke nyaka go no botsiša koko tabeng mo koko wena le makoti ya gago le ya kwana a bona ke na bothata a ona bothata ga peile dijo wa ja ke a ya wa ja ke a ya alright makoti o re ka morago ga go lahla dilo tšela tša gage o tlile bošego wa tla wa tsoša lešata e be e le lang lešata a bona se ke tsoša lešata nna le dutse wa ke di tsebe wa rra o emiša letsogo mona ka nnete mokgekolo wena o ngweleditše nna bošego o ngweleditše nna o ngweleditše ga botse thwing antane a kere o ba sa tshwanela bele go bitša ngwetša gago o ba santse no thoma mohloma a bitše nna goba ka gore nna dio tše be di seria ke nna ke tsebe mara na o ngweleditše bošego ka ra ke tsoga o tsogile ka ge re šetše re go mana bjale ko omana le ena ke re ke eng dio tšeo
o reng dilo tša gago ke eng a se nka di bolela moroka e fa koko le kope ae leo le right mo go wena koko Tama. wena o re Makoti o re o hlabile lešata e le ge o bona tše dingwe tša dilo tša gago di se gona Nna ke na selo motho wa Modimo. theeletša koko a re re o ne selo Eh. o se kwa re ga lefela o mo o re lateletše Eh. re tlo boledišana go fitlhela se re hwetša se re tshwanetseng re se hwetše Eh. Makoti o re ka moraga gore wena Eh. o latlhegelwe ke tše dingwe tša dilo tše e beng e le tša gago Eh. bošego o biditše morwago wena wa gana gore morwa o re o mmiditše and then ge o mmitša wa nyaka dilo tša gago tše e leng gore o go botšišitše gore na ke eng wa se bolele gore ke eng mola wena o gana gore wena ga senke wa timelela ke selo ebile ga senke wa hlaba lešata ene šata la gago le morwago Eh. le feditše le tliša Makoti ka gae Eh. A bona ena ga ya ka ga gabo a se a nkutela o mpodile a re ke sa ya ka gae. nakoko moremi o botšiša ka lešata le ba reng o le hlabile ge e ka ba o le hlabile e be e le la eng A bona se ke hlaba lešata. morwa gore o le hlabile le yena o ba go thomela Ba nthomela. Awa. alright moroka tšea lekopelwana alright koko wa gana gore a hlaba lešata koko wena o hloka thušo ya mohuta mang mo bophelong Ma. wena o hloka thušo ya mohuta mang Nna ke a ba thuša. wena o hloka thušo ya mohuta mang mo bophelong ba gago ka lapeng la gago le bophelo le wena o no nnoši Awa le bjalo ke titulela ke nnoši a ke le bankamogile bana koko ka gona gore ba re nna ke a ba bolaya. potšišo ya moremi le a ekwa ka kua lapeng la gago wena le mo bophelong ba gago e le ngaka moremi a le jwale o ka duma ge a ka go thuša ka eng kapa o hloka thušo ya mohuta mang mo go mogala boa ga moremi A wa nthuši bana ba ka ba boa ka lapeng. mara koko bana ba tlo bua jwang ka baka la gore bana ba bolela gore ba tlaiša ke dilo tša ka mo lapeng la gago tše e leng gore le ngaka e boletše gore di gona and then di tlo tswa ene di tswile ka nnete Makoti o tšere dilo ka kamoreng ya gago ge o fitla wa di hloka wa hlaba lešata la gore wena o timeletšwe o no e gana mara le morwago šo wa e dumela jale tšišo ko gore Makoti le bana ba gage ba swantše ba bue jwang ka lapeng la gago le le fišang ga kaka ba swantše ba bue jwang koko nke o hlalosetše morwago šo ka gore godi jwale mosadi o re bolang ka yena mo ke le bana ba re bolang ka bona ke ba mokgalabo ene mokgalabo ke ngwana gago ene mokgalabo ke yena a swereng lapa la gago a swantšeng a le ya ga le kuke jwale dilo tše ke ka moka ga tšona tše di tšhabišang Makoti ka lapeng la gago ebile le morwago tše ding a di tlatsetša gore o a di tseba di diregile a le gona wena o di gana ka moka ga tšona ba swantše ba buše ke eng ba tle ba phele jwang Nna ke na bothata nthušeng ga e le gore ba nkata bošego ba tšea didu tšeo ba tšiša didu tšeo tša bona ka mo nthušeng. ge o be o bitša morwago o re o timeletšwe ka kua o be o timeletšwe ke eng koko A bona ke sa tseba gore ke be ke timeletše ke. alright bo mmiletša eng bošego bo o mmiditšeng ka bona o mmotša gore o nyakang o bo mmiletša eng lebaka la gore o bo mmitše ka gore be e le bošego bo mmiletšang radio e kgomotše koko Ma. be le mmiletša eng morwago bo o mmiletšang bošego bo o mmiditšeng ka bona o tlo mmotša gore o timeletše ke dilo bo o sa timelela ke selo mara o mmiditše bo o moiša kae Awa nna se ke mmitse. alright koko o ja nama tšea lekopelwana o ja nama koko a etle ka mo go koko ganyana Ke ja nama. Awa ke ja tšatši le leng. o kgogo tšeo ne go di ja tše Ee. tše tša gago ne go hlaba o ja Ke a di hlaba ke a di ja. ke tše kae kgogo tše ka mokgwa Makoti a bolelang gore ke tše ntši Awa di ana tša hwa. Bolaya ke bolwetse. Ee. mara e sa le tše ntši E sa le tše ntši mara e sa le tše kanyana. alright A bona nama yona ga e mpuše. alright Ke bušetša ke morogo. o buša ke morogo alright
makoti ya gago šule koko o tšhabile ka gae o tšhaba wena ya boa ga go ne taba ke tlono wa rra ba emisitše letsogo mona ee nna wa ka nna mokgekolo mohlomong o palela ko le fetola nna mohlomong ke mo fetolele and ke duma gore se ke tlo go se fetola mo yena a lle ke gore nna le yena le mosadi wa ka re thušane mohlomong mogalabi wa moremi a ka re thuša mo a re thušago ra bona re lokologile re phela mmogo gompiala ke no tšea gore ke na le mengwaga e ka bang from gore ke it's about 5 or 6 ke sa kopane le mokgekolo wa ka mokgekolo wa gago o gagabo wa gabo and then wena kua gagabo ga o tsene no ke sa le kaya ka kwa gabo yena mokgekolo wa ka a fetša nthaka le yena ka kwa gabo a re ke se ka tle ke tla wa tseba moroka go ne le mo makoti a bontšhitšeng gore go bile le polelo o tla nkgakolola ge e ka ba a kebe ka mokgwa e beileng go bile le polelo ya gore mokgekolo o bereka morwa wa gage gore a kgone go hwetša ola and then ga e makatše e ya kgonagala e ya direga gore nna mohlomongwe ge ba re ba bereka ka nna ga ba kgone go nkhwetša gabotse mara ka kua go mmamaubane ba ka kgona go tsena and then ge ba swere mmamaubane gore a re ke nna ba tlo nkhwetša mola go mmamaubane ke ra re ke e beile gabotse makoti wa tseba re wa e ntlela e ntlela ka baka la gore mohlomongwe a ke emelele makoti ebile a ke eme le ntwa e dirang ya gore a se ke a kopana le mogala ba gage mara ke nyaka go bontšha gore makoti mohlomongwe se a se tsebang ke gore ga a ka kopana le mogala ba gage tene o tlo bona bothata ene gone jwale makoti go ra gore go ya ka nna ge ke moeletša mohlomongwe o be a swanetše a seke a kgaphela monna wa gage ko thoko thata a lwele gore a mo thuše because of go ya ka nna mogalabo o hloka thušo le yena ene ge mogalabo ke a sa kgone go bona gore o hloka thušo ya gore o swantše a lwe gore bophelo ba gage bo be gabotse a kgone go khipha mosadi ya gage le bana ba gage e tlo ba problem makoti Thobela. e re pele makoti ya tsena makoti a ka se loke bothata bo ka mo go kuku go tseba mang gore gabotse kuku wena le tšhomi ya gago reng ba loya be le tšhomana kang kuku a itle kang aowa setlhare sona a retse ga a nkata bošego se ka nne a fele o ba fela a robala ka moga gago aboa o be a notla no go etela alright ba re o gana ka kamora kuku aowa ga gona ka more nna ke ikhielago kwa gaka ke na le ka morana ke ka tla go robala e ke ya bona e ke ya bana e ke yaka ka mo go wena makoti o phentša a tsena a suela ga a suela ka mo ntlo e re ga ke khiele mara o a bolela mo bathong gore nna ke a khiela ga ke khiele selo nanne wa rra ka gore batho ba o ke mmago o ke mosadi ya gago le dutla ka lapeng le le teng ge gantši ge e ka ba o ne le gore ge mosadi a kolomaka ka nako ngwe o bo o le gona ka gae o a kgona go tsena ka kamoreng ya mokgekolo a kolomake go tshwana le ka kamoreng tše dingwe nka sebe gabotse ka boka la gore nna ke motubi ke no ba mothomong wa go bereka ka batho like ke no gore ke dutse founu no tsena bo a re bolele ka ye o neng le go e bona le go sa e bone metlhe le metlhe okay no gantši yena ba no suela unless ka gore mohlome be ke le gona mokgekolo a mo dumelela go tsena ka kamoreng ka yona nako e nna ke le gona ga ke tsebe ge e le gore mohlomong ge nna be ke se gona ba šala ba diphapano tša gore ka mokamore o sa tsena go batho mara ge mosadi a geno a peile koko wa ja a ke re sometimes mogala yo go šogo tša rena ka mokgwa o ke tepolelang ke re ke june warra and then a ke go botse something ne wa bona situation o leng ka mogare ga yona e boima thata ene
go ka se eme wa ba monna wa apara lanka wa tlema lepanta o ka se be le mosadi wena o ka se be le mosadi ke ema le wena go go botša nnete malome ka kapa because wa tseba re motho o mollo mong ga go theeleditše ke sho gore o go kwa ka mokgwa ke go kwang ka gona wa rra ga o dikarabo tša gago ga di a tlala ene le mokgekolo a ka se thušege dikarabo tša gago ga di a tlala o a kwagala gore e ka ba bošaedi ge o ka kwagala o sola kapa o gapeletša tše dingwe tša tše di diragalang ka kua lapeng la geno o di bona nna jwale ka monna ke a tseba ebile ke a kwešiša gore ge mosadi a le mo e le mma mosadi a ka a le mo e le mma go bana baka wa rra go boima gore o kwagale o ema ka lehlakore mara ntwe nna nka go botšang yona ke le kakapa a radio go nujwale so wa rra o ka se be le mosadi we wa bona shete o ne le 5 years shete o ne le 5 years to 6 years o sa kopane le mosadi because ntwe e leng gore e gona mo go wena ga o be monna enough wa rra go emela di-challenge tša ka mo lapeng la geno if e le gore mokgekolo e le mmago go nne le ka mokgwa e leng gore o a shaetša ene wa mmona gore o a shaetša wa rra ema senna o botse mokgekolo nnete o se kwa motšhaba ke mmago ene ke sho gore le yena o a mmaba ka baka la gore ngwana ga ge a nnoši mara potso kore ge e ka ba o a mmaba wena dilo tše di tlaišang ngwane wa modimo ka mo lapeng la gage nkane di sa mmabe yena gore a lwe ntwa ya gore ka mo lapeng la ka moki bana ba ka se phatlalle ka mogo ba hloka bophelo ka lapeng la ka ge motswadi e le motswadi a swana lekoko ka lapeng la gage wa rra ge bana ba sa robale o swantše a eme ka maoto ene a lwe ntwa go bontšha gore tšhika ya gage ya mafello ke yona e swere lapa la gage ebile ke yona e swantše e yage lapa la gage so a o kwagale o tile mo e leng gore wa rra ge motswadi a diaphošo motswadi o diaphošo motswadi ga a diaphošo o wa motšea o mmea mo fase o wa mmotša ka hlompho le boikokobetšo gore motswadi aka ga ke rate sele ene go nyo re ka no mosola ngwana la modimo ga a go raka mohlomong yona nto ya ba mmoditšeng gore ba bereka wena gore ba kgone go hwetša yena mohlomong ke nnete and then ga go gapela thoko o wa te save o save le bana ba gage wa ikwešiša go ne dilo tše dingwe rra batswadi ba rena ba kgona go tsenela a ke re ba kgona go šomišiwa kapa ka nako nngwe ba kgona go tetsentšha bona ka re ga dilo tše tša maphelo a mohuto oo mara ge o le ngwana e le mmago a tsene ka mokgola a tseneng ka gona go sa kgathale gore ba mmerekiša kapa o tsene ka bo yena gore gore o swantse o lwele gore a humane thušo ka gore ga a sa humane thušo lapa la gago le a thubega mosadi o ga a ka tsamaya o ka se o sa mo kry-a mosadi o mongwe o ka se etlo ene ga se ba bantšhi ba e leng gore ba hwetša di-challenge tša mohuto ke ba sa phela le lekgono nke e le kgala a hlokofetše mosadi o mongwe o motšea kae go le ga a dutše kua ga ga bo kua o le sa kopane le selo mara e le mosadi ya gago o nagana gore batho ga ba tsebe gore go diagala ga tseba e ba monna mfowethu e ba monna o bethe fase ka loto o lwe lelapa la gago wa mona mokgekoloke gausi ke mo a yang gausi ke mo a yang ene go ka tle wa dumela gore a šubukantšhe nto ngwe le ngwe a senye nto ngwe le ye nngwe go ne dilo tše di tshwantse di lokišiwa a sa phela mokgekolo ga a ka hlokofala o ka se o sa di kgona le wena ane ebile di tlo buša dimohlomong di tlhakiše le bana baka no šetse di thomile wa tseba mogalaboa gešo o swanetše go te thuta gore o gare ga bothata bo bogolo a ke go balele mathata a gago o hladile 1 o hladile 5 years ntle le go kopana le mosadi ke tlhalo nto yo 2 wena ka bowena o happy o phela ka dipalabalo o dula le mme ka gae mme o na le bothata
bothata ba mme ke eng? Bothata ba mme ke lebaka la batho ba beng ba moetela ba tlisitseng dilo ka kua lapeng la geno. Ene dilo tse di leng ka kua lapeng la geno di thomile go fetoga ge di ya kua go mosadi ya gago seriti o bona sa mmago. Mokgekolo o koko a mosolang a reng o be a se right go na le kgona moloi ga e gwa o šia dilo le motho go tseba mang gore ba di šeile le koko. o ka direga bene. Go ne kgonagalo yeo e ntšhi ene ge ba di ka di šia le koko le wena o fetša o tsena ka gare ga tsona. Monna gešo ba go botša nnete ba monna ke mamago ke mosadi ya gago ke bana ba gago. Se ka emela gore mokgekolo a kgwe e be gona o tšea mosadi ola o motšiša ka geno. Koko o swanetše go kry-a thušo a sa phela. Dilo tše di leng ka kua di ntšhiwe koko a sa phela. Lapa le le ka seloke wa tseba why? O wa ngakeng ya gage o wa ngakeng ya gage. Motsola wa ka kua gae ge wa kwa koko re ba mpha dilo ba re tsamaya ke dire. Koko ga a fihla ka gae a te tshwarela motse lena le segona le tlo tseba buang gore motswala o berekilwe kang. Gona ge ngaka e fa koko a nang noši dilo koko a ne bana a sa ba hlapiši tše a di tlošang mo go koko di a kae. Taelo tšeo ke tšang di phethiwang le koko fela ntle le bana. Gona wa e di swantše di phethiwe ka sephiri. Ene ke tlo go botša taba ne monna gešo o be monna o tie. Mokgekolo wa gago ga a tshepe mmago le mmago a tshepe mokgekolo wa gago. O gare ga bothata bo bogolo ba go loišana. A le lwe ntwa ya gore mosadi o ne banna ba dulang le bona o ne basadi ba o dulang le bona o lwa ntwa e thata ntwa go loišana. Ene ntwa ya go loišana bokotsi ba yona ke gore le ge le ka bitša mmithina kgoro ba ka se kgone gobane ke taba ye e leng gore e nyaka motho a neng tsebo ya dilo tša go swana le tše di leng ka lapeng la gago. Mokgekolo o nyaka go hlapišiwa ka mora mokgekolo e nyaka go berekiwa. Mokgekolo o santše a išiwe nokeng tene koko a kreye thušo. Mokgekolo wa geno a išiwe nokeng mme a kreye thušo le wena o ye go hlapa. Dane bana ba beng ba fetela koko re o nyaka go tseba re be ba ija keng. Tene re nyaka go tseba re taba ya llo tša boloi di tšwa kae. Ene o ka se phigiše motho a re gape nna ke a molora o a mmona mos re direng rena o a mmona o boletše polelong wa re ke lorile mokgekolo a le ka gare ga taere. O lora mokgekolo re tla di tšhentšha ba rena ditoro because wa di bona nna re tlo di tšhentšha bone ditoro wa ikwešiša mare wa rena. So gore re tšhentšhe ditoro ke ge e le gore bobedi ga bona ba ka kry-a thušo and then ka lapeng lela ge e le gore thereso di gona dilo tša go seleka di tšeiwe di išiwe mo gongwe ka gore mo gongwe motho o ile a robala a rawa mogwera ka ke mokete lena ga le tloga mo le yeng go dula ga mokete leno di tšea gona mola di gona. So ke bona mme a emiša letsogo mola le makoti. Thobela ntate Moremi ke sa boa gape ke tsena mo tabeng ya gore mme mokgekolo mokgotsi a ke gore yena ga a tsebe selo ka hlare tšeo ngwana a ka bolelang ka tšona. Wa nkgakantšha ka gore family meeting re ile ra ba go yona leo la gore ge o bolela ka taba tša bolou tše emiša batho ka nako e ga gone ngaka e leng mo e tlong gore phekola. O boletše mokgekolo a re ga ba mmotšiša ba gešo ba ga Soka malome a ngwano ba mmotšiša dipotšišo gore ena ngwano hlare tše a reng o di kgothotše ka gare ga noka e le tša gago o a rereša na. A re ke tša ngaka yaka. Ra re na ngaka ruri le ga ba re ke tša mmele a re ke tša ga bajwa a re ruri ngaka ya go gofa dihlare tša go alafa mmele gomme e ka ba betša tlala paperback na. A re nna ke tša ngaka ka ya kae kae e le koko jwale le kgone wa ntla ba gare yena ga a tsebe selo ka hlare tšeng. No bothata ke gore koko yena gone jwale o tekemišeditše go te defenda gore no nna ga ke loye a gone a ka reng koko wa loya no re nyaka go kwešiša gore koko dihlare tše a di beang ka mola ke tšang. And then makoti ga a kry-a dihlare tša gage a timelela ke dihlare a timelela ke diaparo dilo tše ka mokana ga tšona ga a di nyaka di kry-a ka fase ga mpete wa koko ka gare ga lesaka le le brown a nna gona mo re ya kae.
Thobela. ge e le gore motho ga a nyaka thuso o swanetse a bolele nnete le rena dingaka re bereka boima go tloša dilo tša go swana le tše bokoko ba sepelang le tsone ga go bonolo go tloša dilo tša go ene motho ga a sebe a tekemišetša go tloša dilo tše o ka no mohlapiša kua nokeng o tlo no boa boela gona kua nyakang go ya gona ene warra wa bona gone jwale between mokgekulo le mosadi motho o mo hlokang kudu go ndua le mo bophelong ba gago ke mosadi ya gago ke yena o mo hlokang thata mokgekulo o mo hloka ganyane because nako ya gage le wena ke ya lebakanyana because koko mo a yang ke kgausi mo a tswang ke kgole o go godišitše gore o be monna wa maikarabelo ene koko o sa dira phošo ga a no tswa ka lapeng la gage a tlogela morwa wa go swana le wena wa go gola wa go ba monna ka mokgwa e yang ngakeng yena gonne jwale o swanetse a go bontšhe ge e ka ba mohlomong yena ga a nyake dingaka ka lapeng la gage o swantse a go bontšhe gore o tsamaya kae ngwanaka ge o gakanega ka mo lapeng o ye go maubane kapa o ye go moremi kapa go malefa go tloga gale nna le tatago goba sentse kae re tsamaya go motho ke ena a thušang lapa la rena and then e tle e re wena ge o tsamaya gona kua yena a tsamayang gona ge o gakantšha ke tše di go gakantšhang then wa tšea le menoga le lengwe mara koko e ba phošo go nwa le gore koko e le mogekolotsego a tšwele pele a tsamaye dingaka wena o sa tsebe gape ge koko a gakanega ka gagage kgakanego ya ka lapeng la koko ke ya lapa la gago a ke re lapa la gago ke la koko jwale ga go ne nto swantšeng e diragale ka mola o no re wena o le monna o ne le mosadi o ne le bana ka mogae o no bona ngaka e tsena e bereka motse o no bona ngaka e tsena e gaša ke bošaedi tabeng mmatswale Thobela be ke sa tla tabeng ya gore re bile le family meeting re ile ra fetša re boledišana gore bokaone ngwano a nyake stene ba ganne go ganeng gantse go ganne ena mogala jwa ga re nna ke felo ka mola ke ka gaka ra re na bothata jo bo ka jo o bokwang ngwana a ka lla ka jona a o bone selo wena re ke re ka mola ga ke felo re sepetse ra be ra gapeletša ga go re ye ga foromane ya rena re re mohlomong o tla go kwešiša a sanke a dumela go fitlhelela ge foromane ngwala lengwalo a re iša mošate re a tswa go kgoši kanyana nape batho ba tlo palla kgoši le dula ka iketse koko mogalatšane le dula mogalatšane kgoši ya rena e mohlala o twana kgoši re ya motlaba Thobela. gobane kgoši a ka se ntšhe phejane ka lapeng labo Thobela. mo taba e le go fa ka meeting le ka se kgone gobane ke taba ya dihlare Thobela. ene ge ile taba ya dihlare taba ya sehlare e kgona ke sehlare o nkwešiša koko Thobela. taba ya sehlare e kgona ke sehlare mogala bo re ka mosola re ka no se mosole gonjwa le wa mo kwa gore o reng ke lateletse mosadi ka gae o nthakile Thobela. why mogala bo sepela le thokolosi wa tseba mama nnate ke kgatla kore ka moka re leng ka more ba bagolo go ne le moleko o mongwe wa gore ge re fetša go tsenela kobo e tee nna le molekane wa ka nna ke šala ka peine o kry nako nngwe moleko o itia mosadi a šale ka peine nngwe e leng gore ebile a sa duma selo so mosadi ola go ne le tše e leng gore di a mo gapeletša ene o wa ditšhaba a re mo emelele koko no re ya ga lapa la gago ene ga re re wena o a loya ke rela re dule gabotse mo go wena koko re nyaka ditlogolo di tle ka lapeng la gago re nyaka morwago a be le mosadi ka lapeng la gago wena le ngwetšiela ke a tseba gore a le kwane ne ebile a le nyakane ne ebile a le tlo nyakana go sasa fela ke nyaka gore le go modimo wa ka go gopola o tsebe gore koko wa go ne ngwetši e nngwe e tlo tsenang ka kua gare ga lapa la gago ntle le ola koko o a dumela gore batho ba kgona go berekiša batho a itle ka mo wa tseba re ya kgonagala nto koko ya kgonagala wena go tetebeletše a o ko o ka re batho ba be ba go šomiša bakgotsi ba aba ba ba nšomiša sebaka le kgone ke tswelela molale and then o reng godimo ga taba yeo ya gore ba go Aowa, šomiša ke teng. a o dume re go thuše a wa nthuše re go thuše allright ke lebogile nna ke lebogile ba emiša matsogo ka mo a re thome ka mo go makoti pele Mr. Kakapa Ngwaneso. le ntate Moremi Yeah. be ke re le fetola tšela ke di boletšeng e be se ka fetša Eba. tše ke di boletšeng
ke jaaka dinkgaogantšha lelapa la ka kua gae ke ra bagadi baka ke tlogile ke sepetse ke ile gauteng mo ke phetseng le mogala ba ka nako e telele nna ke motho e leng gore ke motho le thapelo ke ya thabeng mabaleng dinokeng diporofeto tsa ka ga ke le kua e be di mpotsa jere ngwanaka ga go ne se re ka go fang sona ba re rapela o tiše o tlo bona ga ke le kua gauteng kua ka ge mama tšeding a lekile go di kgwatha mokgekolo ke ile ka re nna mola ke re ke motšhabile o mpušitše ka bana a se o fela ande ga ke le botse dilo tša dikgwedi bana ba lebe ke sane le bana ba bararo ge ke tswe ba re o tsebe gore bana ba le ba gago ba bararo ba le gore ngwena o feditše wa mafelelo kwa 2007 nako e be ke ne leng ga jwale ke ne bana ba bahlano mare tseba bala e sa le ba gago ba feditše ka bona nnete ke ile ka tla ka iprova nto eo o bone noga sekolong ande e re ke boele morago gannyane nako ke latlhatlhare tšela ke tlhokile nako go bile le mosaditsoko kwa motseng kua ko kwa rena mokgekolo ko kwa mogala wa ka o tlhokofetše a tlhokofetšeng ka matshedišo a gagwe a ke tse gore be e le modiro wa mara ke nagana gore ka re bile wa matshedišo bakgekolo ba re ile ba re ba apea jwala ka kua gae ba re ba thekgankgo moeta wa jwala ba bona dithaere ke ga bo diterekere ke ga bo diteraka ka kua dikgerekgere ke gona mokgekolo a ga a bona thaere a re a re tlatlho re tlhakile a šupang thaere a le phaka la terekere mokgekolo la o ile a re ga a re o tšea thaerela a re re tlogolotlho re thekga ka dikobo le masaka mokgekolo wa go šupa re o ganne a emelela a re se le se tsomang moo thaereng le re go se hwetša le homolele mokgekolo la modimo ka nnete le bakgekolo ba ile ba e tlogela thaereng a se fetše jwale mokgekolo a tlampotša a re pontšho gape nna ke tšhogile a ke tse gore ke sentše go riegileng re bakile thaere le mang le mmago ke re mabapi leng gore aowa thaere ke sa bolela so mantši buana thaerela ya rotoga ya terekere and ke distance go tlogelele ka kwa tlase go fitlha ka kwa newston ga kwa thaerela ke a bile terekere ga go ne le gore mokgekolo a ka itša e rwala tlhogong ga go ne le gore a ka e phuša e tlo no tšemeiwa e jira metlholo ka moka thaerela e rile ge e fitlha ka kua bakeng la ge e be ke nyaka go latlhatlhara tša mokgekolo thaerela ke bone gore bošego ga se thaere ya sepela ka bona gore ke noga ye e leng gore mošimena ka wa 2007 ge ka nyalo laka ke nyetšwe ka 2010 nna white wedding ka nyalo laka a buta ka kgaetšega ka kolokotela o ile a nthekela 10 page kgolo tša di-red and white so bana ba baka e ba e rata mafelong ka be ka no fetša ke no e gafa gore ba no e bapadiša ka montle ka le leng la matšatši ngwane o tšemile a e swere a e swara o nyako o tsana ka mangakong o kwa maroko ka re o ka se latlhe o ka se kene ka nte ka mbafana e latlhe mo a e latlha moja kwa ka moraka ya šala ka taendong ke rile ga ke patlamile mola ke kwaetse ke bogetše tv mosegare ke ne le ngwane fela go se motho ka bona leratadimo o ka re la tšhentšha ka montle ge ke etswa ka bona gore pula e tla ka rao e re ke timele ka ntle ke kgone go botha ge ke re ke a botha ke re ke tswa mo lebating la moja kwa ka morago ke kole ke itea ke letswalo gabedi ga kudu ka boela morago same time ge ke re ke a tswa ke itea ke letswalo fela ge ke ntse ke lebeletse kua ke a bona mo fase gore o ka re go a šikinyega ga ke re ke lebelela mo fase go šikinyega kua taeng room a rena e be ne le room divide or room divide okay a ke re ke a lebelela ke noga mo ke no bona go šikinyega mosela noga šole mola o ba e dirile double mara e le 3 piece ka mo go maitšikišitše kua e be e tswelela ka kitchen ke rile go bona moselola ke bona mo gore mo ke hlogo e be e tsene ka fase ga tenipei ya ngwana ga botse maikemišitšo ba swantse ra re ga a kuka tenipei a kuke nogo e napeng molaya re le 2 nna be ke tle ke ja arabelela ka nape ka tsola lebati ka speed ka boela ga kamareng ka šunyetša ke tswile ka lefestere ka go eletša mogala wa segona fihlile ka mosajeng wa magelane ra founa ba kitima mogala ba ka tla fihla le ba galaju ba bang ba gana mola montse le motseng mona ge ba fihla ba re noga a se e leng gore ntate ka kapa le ba ka enyaka e ka dula ka moraga fridge gore ka morago ga raka ba se bona nogela ke e kgolo ke kuša gore ke ya go bona ke ngwana ka kwa sekolong and kgopolong yaka ke bušišitše gore ke ye e ntlaišang bošego ge ke le ora e fetogang thaerela e fetogang yona nogeo wa e bona okay re ile re ga re fitlha ga kua ba nyakile ba re ga go noga mokgekolo a tswelela a re goreng ka moga ka go tletše na ba re a wa noga a re e reng e fo bona ke lena fela ga go noga ka fake bana ba modimo ba phatlalela ba nyama ba sepela be ke a seng ke a fela ntate ka kapa re rile re le mo mollong ka ge ke boletse gore ka kua ga borena ke lapa la go ba rata ke batho banna ba le mola mollong bokhazana ba ka le tšhomi tša mogala baka mokgekolo yena self o ile a emelela ya ka morago modimo a mpeela letswa a sepela a re wa go re tšela dikgong ebile a ba roga a re lempheletša dikgong a re ga a fihla ka kua a re o ja dikgong tša go tlhotlhetša kota tšela a hwetša mantswenyana a na a kgokgotšeng a hwile a re ga a le swara a kwa re ntswenyana le le sa le borutho le sa tšwa go hwa
a re gare o ba jere seat ya koloi a re begile so a jeretse gogwe segola sa go robalela ka fao o ile a goga ntshonyana le lengwe a re e gane mantsonyana a ka bolakeng a goga le lengwe le la boraro o ile a re ga a goga gantho o goga noge mo dimpeng a ba emelela ka maoto o tšemile a swere ke dikrampe go tloga ka morago a re hwetša ke ne le mogala ba ka le ba bang ba badudukwa a tšemaile ema gona moo sorry koko o bolela nnete Makoti o raka nogeo ya wa o bolela nnete oo beile pele beile petle alright Makoti aga o rile go fitlha ka moo a fitlha ba re ke noga ka re noga yeo e swere le hono ke ye wa go gana nna ke re go ne e noga ka moo a re o e reng e bona ke nna ke noši ka te kgomolelela ba potologile ka kua ya ba timelela jona bošego jo ka ge ke go bolela gore mokgekolo o rata go zwala dilo tše e leng gore ja nama ga botse dilo ja mokgekolo di dula ka mofase ga diphodi maraka dipotata ka katene ya mokgekolo ke leswiswi le go ka feta kua mepere ke se ke mentši alright Makoti a re dire so nako shi Makoti o apere lešira o nyetše ngwanešo ka 2010 ka 2010 monna ga go šo o boetše geno ke boetse ka gešo o ka tlhokofalela geno o rile bothata bo bogolo sedimong mogala bo o ne a nnoši 5 years Kukusho wa phuthulla ke a go ntate moremi ya ke nyaka re lokiše something ngwanešo ne ke nyaka re le tlile thušong ene ke nyaka o lefa thušo ya go tlala seatla bogadi a se papadi ge nkebe e se papadi nkebe o ne re go nyala re no tla re tlhabe mogolo kwane re tsamaye that's why ba go laya Makoti re dira eng dilo di bone tše dintšintšintšintšintšintši o bone dilo tše batho ba senkeng ba di bona ge re ka hlapiša o koko ka ga re nthušeng ke wetše ke bothata o ka bua ka lapeng le ka se bue ntate moremi nna ke jule stene alright ke tla hlompha nako be ke le ka go le bontšha gore tše di ntlošitše leng kgaogantše le monno ke taba tše o di bolelang tše tsona monno a ka e sa le yena alright a e sa le yena wa tšhentšha motho ke setloutlwane ke setloutlwane yes alright o tswele stene stene se ke ga mang ke sa ka ga ka hlala ke rela ke sa ga mang sefane ke tla re ke gana ka moga lešaba ka ge se ka hlala mara o ka se ye go nyaka stene wa bitša ka lešaba a phela lešaba ile la se bone ka gare mabaka šia ntate moremi le kgwathile re sa tsena polelong la butšha mokgekolo gore bana ba gago ke ba bakae be ke ipoditse ke re lo tlo o kenelela mokgekolo ba ne le bana ba bararo ankera o nthuše wa mathomo ba re kwa 60 some a ke shoka ka letšatši o phitše mengwage mekae bana ba ba gagwe mokgekolo go kwagala gore yena o ba re ga a belegela fase ankere mo e leng gore le mogala jo mokoni mokgekolo mmago mmatswalaka o robetše a tšea ke batho ba bošego kwa morago re šitše re tšwa go phekolwa ka lebula mokgekolo a bodiša mmatswalo wa ka gore ana mokgekolo bana ba gago ba kae mokgekolo a re ga a fetola re yo mongwe ke itše ka re ke robetse tlase ga terekere ka fo kwa ke rotela ke selo a kere ke eng a hwetše le gore ke letshela le ntlo mmata go dikgano a re and then o ka mpontšha bitla la gago mokgekolo a lebelela fase a re koko ke bolela nago a re awa o itše a boloka ke mamma le mokgekolo ga makuu ankere ke mogala baka ba mmitša phomelelo phomeletše mo gare ga bona ankere kwa 87 ga ke bolela sontate moremi bana ba nna ga ke nyalo ebe mogala ba ko ba sa tsebe le gore o ne bana babo o tulutše ge re ema ke tlaišega ka tlaišo yaka ankere mogala ba ko šetša ile a tehenga ba baka gore ya go phasiwa ga bokokwago ga botatago kwa ka taba tša mokgekolo taba tša ka ke tšintšhi ntate moremi ankere ga ne fela ke bolela so mabitla a bana bao ga go tsebe gore a ka yankere ba paletše ke go tekarabela mara mogala ba ka o rekile maswika a gona ga kwa dirapeng ke lekile ka mokgwa nka kgonang gore yei nago a bja tlhogong tša bana ba bomang maikemišetše segolo e be e le gore mokgekolo mogala wa ka wa motšhaba ane mokgekolo o šomišago morwago mokgekolo o berekile monno wa ka ga ke tlo o šala ke tloga pitori moremi mogala wa ka o ba tšhentšha ga ke go botsa kere ke motho wa go a metseng ke motho wa go a thabeng ke a mabaleng ke a rapela nkere tšatši le leng ka labotlhano o bereka ka mohlagase ka labotlhano o tšhaiša ka boma 11-12 fifi ke a rerešankere o tlile tšatši le leng pula ena ya kwa mmamelodi ntšhi ke kua pitori be ke tepereka salone ke tšhaišitše ka pela ka fihla ka tsena ka dikobong ka mapaeng e se taba gore ke robetše ke lebeletšeng Facebook kore ke no ira shortcut a fihla ga ke robetše so o rile stente mo
o beya laptop ka mo fase ke mmino wa gago o rile gantši a kgwatla malakano ba ka re ba faela dikoša mo USB mogekolo mogala bolaka o ile a thoma go tšhentšha ditedu meriri maledu a gola ke mo lebeletse kang ke lebeletse phone ke mmana kang ka eyesight yaka gopolo ka ilampotsa re ntwela ba reng e robala le nna be ke robala ke thokolosi la gane bale ke sepetse batho ba mmala mara ke a tekwa ga ka fola alright a re dire so o ne Stan ke ntšwele Stan monno ga ka tlhokofala re mmolokele kae le mmolokela ka kua gabo then wena wa ilela o le kae nna ntate moremi go go botsa nnete go a le ka mokgwa ke go betseng pelo aka le mogala bo ka wa ke nyako le botsa maga ke mmoditse ka re nna ga o ka hwa go be le mahlatse go nna pele nna nka se go ilele alright o ka se mo ilele and then wena ga go ka hwa wena a go bolokele kae ka ge nna ke sepetse o tla ntse ankiša ka kuo kae ka kua bagadi wa ka gape o ka se tšhabe baloi o phela o sa kgona go totwela wa tla wa nyaka gore go o hwile re go iše fao a re e direng so bagešo wa rra ke re ya lekopelwana leo mowe kgaitsedi yaka ge ka gore go bua le tlile mo pitšeng tše kgolo moki ke nagana gore ga la tla moki go tla gore botsa gore le nyaka go dira eng ya le tlile mo le tlo nyaka thušo kgopela thuso ya sepedi se re modula thoko e polokega re go dula dikwankwetla and then ga bolefiega ga go lewe ge moremi a ka tšea monno wa gago a mo lokiša botloutlwane bo boleng mo go yena mo ba tswa ya ba monna wola o mo tsebang wa kua morago wa ileng a go fereya o tlo boelana le yena goba o tlo boela go yena nka boelana le yena ka ge le papa go bana ba ka kenyaka gore le yena a kry thuso o ga botse go nduale a se taba gore o mo hladile bothata eno ba go no re o wa motšhaba ke ya motšhaba ka ge se ke se boneng ba se bolela ke tiponetse ka mahlo ntate ka kapa ke kgopela gore nke ke checke ke le bontšheng ka morago a ke re lampona ka mo morago ka mo ntebeleleng kgatha ka mo a ke sa mela moriri ke ga ge ke tšhabana le yona nto eo wa e bona wa bona mo a go sa mela meriri mo ke tse dintšagana kua nna ke gale ke loiwa ba ntšere moriri moroka alright wa tseba gore nna okay e re wa rra bolele ke bolele ka morago wa rra nna go ya ka nna ke tla bolela le mogalabi moremi nna ke tla bolela le mogalabi moremi ka bona gore re thušana bjang ra thušana bjang and then mohlomong ke tlo re mohlomong ka gore dilo tše a di bolela nna gantšhi a ke tepone di ntiragala what's the bone wa e bona so nna ke tla bolela le ntate moremi ntate moremi o tla nthuša ka mokgwa e leng gore o kgona ka gona and then ga botsebotse be ke duma gore ge e be go a kgonagala mohlomong a mperekile nna mohlomong ke ile ke tše yana mokgekolo wa ka le mokgekolo le bona a ba bereke ka mokgwa ka kgonang ka gona wa rra a re die sone moroka o tlo le thuša moroka o tlo le thuša wa rra ke no kgopela gore re hlompheng sephetho sa mosadi o la gago lebaka ke gore ge re ka se hlompe sephetho sa gage o tla dira nto e leng gore ga a e bone ka leihlo le a swantšeng a e dire ka lona a hlokofalang ka pele ga nako and then wa tle wa šala o le mmolai wa gage wena ka baka la gore o ile ntse o tseba mabaka a gage wa no mo goga wa mmeakeno and then wa tle wa ba lena ba la bana ba gago se mola o bontšhitše gore seporofeto se ile sa mmotša gore bana ba bararo ba neng le bona ga e sa le ba gage batho ba bošego ba motšeetše bona ba ouna bana bale so gone jwale re no tšea ngwano la wa modimo a ba ka mola lapeng le la ga lešaba le a tinyaketšeng lona wena le mokgekolo le bana ba bararo and then le lapa la koko moroka a šogana le tšona and then ge e ka ba go ya pele o tla e bona ka mokgomong gore thušo ye swentšeng le ikgwetše ke ya mokutama go tla tseba yena
ka gore o sa ya go nyaka go lebelela badimo ba gabo ba mohlahle le tše dingwe tše e leng gore nna a ke ne matla godimo ga tsona ebile a ke fitlhe go tsona ebile ga ke di bone ga se nna ngaka ke moremi. So ke nagana re yena o tla tseba kudu gore ge motho ba mo thebotse a sa phela thebolo mo mothong o e rola jwang, tokološi o e rola jwang, ntwe ba reng e mo go wena e kgona go tšhentšha e gole meriri e gole maledi e gole dilo tše ke ka moka ga tsona moroka o tla bona polane a re no e tšea gore moroka o tla bona polane. And then ga itše diaka kua go modimo le kua badimong o ngwetše ga lešaba ene ke kgahla ke gore ga o e gane yewe ya. And then ke tlo go kgopela gore tsela ka moka ga yona ye e leng gore moroka o tla be a thuša o tlo ba karolo ya yona up until le wena o kgotsofala moyeng wa gago gore monna ka o kry-ile thušo o thušegile ke monno ke mo tsebang ya. And then ke tloga ke dumela kudu gore ge moroka a le thušitše monno a boetše e le wo mo tsebang. And then ga go ne ka mokgwa monno a ka boela nyaba yena lapa la gabo ya sebe lona gantši ge malapa a le ka mokgowe le na le baro a kere ke kgopela go le kena ganong okay ke lokiše ke e fetiše ntate moremi le ntate ka kapa ke boletše ka bana ba babedi ba ba fetileng a ke re ngwana o a mafelelo wa fetileng ke a tekwa gore ke fetse ke nyaka stene sela motho thokolosi e beng ba re ropadiša le yona ke ra ngwana bana baka o robetse emang ho ngwana o robetse a ne mengwaga goba a ne dikgwedi goba a neng koko ewaka e mongwa ye o robetse a na le 4 years wa mathomo wa bobedi ya bae wa boraro o robetsane a wena a se ke ba mmona le go mmona o tulo ya ka sepetlele ka fo boa ke swere kgorogo. All right. And then la mmolokela kae ka gae mara gone ba re mokere re mail ka dirapeng. All right. Wa tsa bothata ke eng malome ka kapa lesea o ka se le nyalle mosadi awa ke bothata mosadi re nyalla ngwana wa hlokofetšeng ka molao a itswa komeng. So le sela ro batswa ke nnete le ya tshwenya ke kgopela go bolela le makoti ngwanesho o wetše ke mathata ke tša bogadi ke tše thata fela nna ke re go wena ge o dutše mowe o sa khutšišago hlogo o khutšišago mogopolo o phethago ditaelo tšea gore lapa le la ke la morwago mogolo and then ke berekane le bang le wena ko go bereke lapa le o swanetšeng go dula ka go lona ke le ene mogala bo re santse re mmereke ka pela malome ka kapa monna go dula 5 years a sa gahlane le mosadi o tlo fetša ya ka ntle ene o tlo ba le bana ka ntle ene go tlo fetša go tsoga pako gobane monna ka se dula nnoši ka gare ga lapa a nyetše mosadi ka lešira mosadi a ile gae. Yes o ile gae ka lebaka la boloi re o katana le bona re ya go botloša ba re fetša go tloša boloi ntwe ke e bonang ye yang go šala koko le makoti ga ba kwane ntle le boloi go sa ya go tsoga tlhakatlhakana potšišo kore monno o ba le kae ka lebaka la re ke ne nnete re monno re swantše ge re phetha ditaelo re lebelele go seifa lenyalo la gage ka gore a ka se kgone go tšea tsela ya kua a boa ya kua a boa ya kua a boa ya kua so mara ge re ka tloša tše di tlaišang ola makoti le yena o santše a be safe moroka wa bona mo bophelong re phelela go phela ene re phelela go phela re thabile sese tate ka kapa a dule kua a dutšeng ngwana gone jwale re bereke ba and then a buti ga e tlo morona gore ge e šetše e le monna a buile le se se a kgotsofetše gore o ke papa go bana ba gage o fodile dilo ka moka ga tsona di mo tlogetše batho ba tlo no boelana ga botse ka kgotso ka khutšo
because go njwa le ke lekile go bontšha gore sesi e swanetse e be a be kgauswi go stepe se sengwe le se sengwe le se sengwe le se sengwe le se sengwe nna wa bona go ya ka mogo ke kwešišitšeng taba tša sesi ka gona go bolela nnete sesi a ke mo tlhotlheletse gore a boele ka kua lapeng la mokgekolo ke dumelelana le a wena ke mo tlhotlheletse fela malome ka kapa se se o tshwanetse go tseba gore le yena ka boyena ba kgona go monokela selo sa gore se se ke sa nyaka monno ebile a skebe a dula bogadi ba gage so fela seemo se re neng le sona gone jwale se re gapeletša gore re thome ka koko le abuti and then se se le yena a ska re ge re thoma ka ba a dula why dilo tša go swana le tše ge re di tloša mo go bokoko le go boabuti ge di ka kry-a sesi ka boyena le yena a se a tia o tlo ba le bothata santse re bereke malao re robadiše bakhu ba ba berekišang re bereke bana ba sesi bana ba gago and then re bereke le sesi and then mola ile re dilo tše ka moka di apogile mogala ba gešo o tla dula fase le mosadi le lena ke fetšo le bereka la tswa la tsamaya le lebelela gore dilo di eme jwang nnete sesi a ka boela ka gaena wa tseba moroka sesi ge o be o ka mo tshetša gabotse kapa ge e ka ba o mo kwele gabotse mo dipolelwaneng tša ge tša mafelelo o bontšhitše gore yena nto a inyakang ke gore monno wa gage a boele sekeng e be monna wo a monyetšeng e seng o e leng yena gone jwale and then ke tloga ke dumela kudu gore ge se se a ka kry-a thušo yeo ya gore monno a fole se se tlo ba mosadi ya monno and then se se o dumetše gore ge moroka a tlabe a mekamekana le abuti le koko le lapa la abuti le bakhu ba ba leng gona ka kua gae ba ba tlhokofetšeng mo go mme se se tlabe e le karolo ya sewe a bona nto nngwe le ye nngwe gore go diragalang ene ke kgatla ke gore sesi ga se motho fela sesi ke motho wa moya sesi ke motho wa go bona ntwe le ge e tswa mo go monno ke ne bonnete bo botletšeng ba gore o tlo e bona yena and then ke yona e tlo modiang batho ba ke ge ba ka boela moroka ba phethelwa ditaelo ba ba gabotse ba fološwa dilo tše di leng mo go bona batho ba tlo no boelana ya ba monna le mosadi gabotse mara koko le yena go nyaka a tekemišetše gore jwale ge e ka ba e be e le nna ke swere ke bea fase ge e ka ba be ke berekišiwa moroka thuša di tsamaye o swantše a tekemišetše ge e ka ba go nywele re no bolela moki and then yena o tlo re ga a fitla ga ya re a ke tlo kwa ka bana then koko a ka se thušege ge koko a sa thušege morwaga a ka se thušege ge morwaga a sa thušege makoti wa tsamaya bona o emišitše letsogo e no re ka pele abuti nako ya nna be ke kgopela gore mokgekolo a re fetoleng go nngwale re leka gore re ile wa kana mokgekolo go tlogeleng ga re tloga mo go nngwale mo fele kopelana moroka a bolele le morwaga mo fele mo adimele a bolele le morwaga ba fetola ba botšišane ba fetolane ke re ke kgopolo botšiša gore tše di bolelwang mo a na re tloa ka gana na go fišhela ge mosadi a ka boa ka lapeng le bana ba boa ka lapeng na wa se dumela seo alright a ke no bea matšatši mohlomong a ke no re le re le tlo baneng ka thokwa matšatši a sa le gona abuti ke nana gore ge e ka sebe go sasa e swanetše e be labohlano okay o swanetše re be re thoma mmereko wa rena okay re thoma ka lena pele ra le bereka yeah wa ikwešiša ge re fetša go le bereka then re bereka sesi ene a la swanela go berekwa ka ditaelo tša go swana yeah taelo tša sesi santše e be tša sesi tša lena e be tša lena tša koko e be tša koko why ke tšhaba ntoela gore motho a tšee tlhare tša rena a tla re bereke ka tšona yeah yeah o swanetše o mollo mong a rekelwe taelo tša gage then a phethe taelo tša gage di fele yeah le wena o phethe tša gago di fele le ola a phethe tša gage di fele gore o mongwe a ka re o tšea tlhare se o nyaka gore go batša ka sona a kry-e yena e le sa gage a nnoši a te kotle ka boyena wa ikwešiša so rena a re ye go tšea nako
nna re ready go thuša lena Yeah. wa ikwešiša and then ntho e mo go koko re tlo e fa matšatši motsola le ona re o fe matšatši e ke fetso le thuša lelokolola ke nna ke re le swantše letšwe le ye go ngaka goba moporofeta o mongwe a ye go bona gore nnete ge ke re mola bale ke eme gabotse ke a rereša na Yeah. ka gore lapa le a se papadi tše ngwano la batho a di boneng mosadi wa re rabogadi o šireletša ke monna ene koko le yena o swanetše go tseba gore ngwetši bogadi e hlokomela ke mmatswale seng gore ba tshwenyane le mmatswale solanka go ka ba le go tshwenyana so o tlo sepela ene ga a sepela o hlama stan ga a hlama stan medimo e tsogela wena maatla gore e monna o tšo nyala mogala wa gešo mosadi ya gago o kae wa ikwešiša so re santse re lokiše nto ngwe le ngwe gore mmatswala a gago le yena a dule ka lethabo a tsebe gore nna ngwana ka mo a dutšeng gona O o eme gabotse Yeah. so that's why ke re a ke le thušeng pele re ntšhe mmeleko ye and then mme le yena a tla kgone go tswa le morwedi ba bone gore ke nnete ngwana kua yang a ye go tlhabegana la ikwešiša mama moroka o ba fele taelo wa go bolaya kgogo tsela tsa koko ka moka ka tsona o buša ke morogo Gore aowa. dikgogo ga di right koko o kwele a kry mo gore ba re ga di right moroka o di bolaye ka moka ka tsona kgogo tsela ka moka ka tsona Re tla thoma tše dingwe ya mosadi le a tla tlile. thoma tše dingwe mosadi a tlile Yeah. tšeo tša go nwele tše o di bolaye ka moka fo dipopi tsela di le mmola ba di tšhume ka moka ga tsona e re phape moroka nna ke a leboga makoti re fa yona ngwanešo re go thušetse yona goba o e nyaka merupeng koko o batametša mo o nyaka re ye merupeng goba e right re no ba re e bereka ga le tlile ga gona bothata o ka re meropa yona e tla ntšhatše kgolo ntate moremi ee a ke le tseneng ganong polelo a se yaka mara sešo se ba ba mongwai e le go nna ke tlileng mo ke le ngwaletšeng nna be nka kgotsofala ke ne le mathata a mantšhi ntate moremi le no e reka boripana la akaretša tše dintša tše ke di boletšeng o e nyaka merupeng be ke duma goreng ke go be meropa ditlhatse family tše e leng gore be re swara memithini dikgošing kae mogala wa ka ke kgale ke leka ke mo iša kua le kua ba leka gore ba mohlatiša tše ba mohlatišang tšona tše dintša tšona yena ka bo yena mogala wa ka a gana natšo ge le bolela soki le a mphekola goba la mo phekola a le nyako go fa motho taelo a buša a sepele le yona ba ka batla le bereka ka yona mogala wa ka o ba re yena nna ke nna beng ke santse ke nyake mo nka hotšang thušo a ntše a le gona a re pontšho mogakolo ka mo go le mogong ba reng motho wa thuša ke kgopela gore o sepele nna a ke gane felo ganthe motho ke gale ba ntirile go gana robale ke ipotsa ke re ga a tsebe felo gante o ne o nyaka gore a tsebe gore nna ke sepela kae a šomiša ke mogekolong alright te moremi le gane jale go o ka tla wa tšholola ditaola go ba botšha bo makgolo ba gago le ge ke sepela o tlo re gore ke re mogekolo o tsebile ka morwago gore le ge e ka ba ke a bolaya ke bolaye morwa yena e be backup ya gore a tla šomiše morwa mo baneng ba gagwe le mo go nna aga bana ba ka ba phasitše ka dipetšhula ba no dula so re a leboga Ba šomiša yena motheletši wa motse